kikhenna lui panga kikhom kit ding. Eden phai hoitah le ngeisin eilam pouvinte. Kei vang Pakai mu masapen kanom e. Jaovin Jesu min choi-an un, number 71. Number 70. Semki, semki. Jaovin Jesu min choi-an. Van min achoi-an e. Van min achoi-an e. Leng jouse leng, lal jouse lal. Huhhingpau chu. Sumil lou jen un Gentile ten. Thisan a nalhatpau. Thisan a nalhatpau. Akomu a kun cheh un lang. Chitin namtin le phungtin in. Paotin in choi-at un. Paotin in choi-at un. Chung le noi Pakai leng chungnung. Hallelujah, praise the Lord, amen. Hello, check. Houbung mipite ho, nabonchauvin nilhah pha. Nilhah pha. Tuni lha phat pha, phat hoi ho imu thei kit jiuvin, amasapen in Pathen chu thangvahna peu hite. Tuni lha phat chomcha hung kimanchah nadiu guntoh ho, aban ni chan hin simlhang kate. Houkhom lamkai Pa SK Kamgouthang, kei kahitan, thupi sei ding Reverend Solal. Masapen a hin Thangkouna Bible chang eisimpeh dingu Pa Hengouvin le Pa Henlenlal. Asim ding chu John bung 8, chang 31, chang 32. Chule Ephesia bung 2, chang 8, chang 9. Amani in sim chaichai le phat patna tao eimanpeh dingu Pa Hekai Sitlhou. Chujoule vahchoina la sa um intin, phat mun eilopeh dinguva Pate Camper Song hi ding ahi. Abanin Bible Recitation with Action, Haggai bung 1 chang 7 chang apat chang 9 chan avetsah dinga Nu Themneo le aloi ho hi ding ahi. Thupi phat hung intin, thuphon phat Houbung Secretary, thilthu ho lhandohna Pu Kammang Deacon hung intin, phat chaina la, la lamkai hon eina kigotpeh uvin lang, phat chaina tao mang ding hi Pa Mangtinlen Lhouvum hung hi ding ahi. Tun isimlhah bang uvin, Thangkouna Bible chang eisimpeh dingu Pa Hengouvin le Pa Henlenlal kakou tan ahi. Tuni lha Pathen thutheng ihin sim diu chu ahile, Ephesia bung 2 chang 8 chang 9. Lungset mana tahsan vanga huhhinga um nahi tauve. Hichu nangho a kon ahipoi, Pathen thilpeh joh ahi bouve. Koimacha kisun thei louna dinga, hichu thilbol vanga hilou ahi. Pathen in thutheng simdoh nau Pathen phatthei boh peh tauhen. Tuni lha keiman kahin sim ding hi John lekasut bung 8 chang 31, chang 32, 31, 32. John 8:31, 32. Adih chun nazalensah diu ahi. 31na a chun, ama tahsan Juda ho jah a Jesun, nanghon kasei najom jing uleh, kaseijui tahbeh mong nahiuvin, chuteng thutah chu nahet uva, thutah chun nazalensah diu ahi, ati. Hichea ihet diu chu, Pakai Jesu tahsan seh hilouva, tahsan a kichai ahipon, asei thutah ijui lou uva ahile, lhagao lama zalenna chu imu deh lou diu ahi ti hi eivetsah uve. Pathen thutheng simdoh tauvin, Bonchauvin Pathen phatthei boh tauhen. Hello, hello. Pathen henga taona nei ute. Van le leiset neisema hatchungnung ka Pa le Tha Pathen, nangman neilungset, neingailut, neikhotona jal uvin, khosung mipite boina hahsatna val umlouvin, tuni lha phat chan geiya namaicham um kimvel thei dinga damna pha neipeh jiu in amasapen tah in namin loupi kathangvah in nakoma kipa thu loupi tah kaphongin ahije. Hatchungnung Pakai, tua hi ka program u kahin pat diu hitan, sunglam le polama diabol phalou, eisuse thei ho jouse nangman neichom khen un lang, chuteng le nathutheng hin sim nei hen lang, navahchoi lasa ho, chuteng le nangma thua eitilkhou diu, Pa Pu Speaker hin nangman mangchan lang, angailha ho jong mo maimai a ngailhat hilouva, nangma thu le la hi cheng khat cheng ni beh hinna kanei be theina diuvin lungset tah in kakikhop diu, abula pat ajo chan geiya Lhagao Thenga neiumpi diuvin hatchungnung Pakai Jesu mina kahin thum e. Amen. Thangkhouna Bible chang eisimpeh uva Pa Hengogin le Pa Henlinlal chule phat patna tao eimanpeh uva Pa Hekaisetlhou, amani chung kipa thu isei uvin. Tun vahchoina lasa dingin Pate Campers ho kakou tan ahi. Hello, hello. Cheers, cheers. Ha? Tuni lha a pate hon, campers hon, la kahin sah diu hi, akah la khut beh thei um ding hi, nahin beh lou diu ahi. Akichai tam nahin ti diu hin kichai lou ahi. Hia chu kakum lhah tokah seuva khut nabeh lou diu ahi. Atilou a la kala sah u nasuhboi diu ahi. Kipa umin, Pathen kathangvah in, tuchung pate camp in abol uva chu kana seiji bangin category thum aum uvin. Thum ho lah a chu, itup pen u le idoi pen u chu holo hi ahiuvin. Amaho hi tugeijin thanom tah in apang uvin Pathen kathangvah e. Hia chu tuni jong chu meeting kanei uvin, amaho sunga ana asa jong kithopi ding jong ahin gel pan tauvin, panlah ding ahin gel pan tauvin, chuteng le hapta ni kivop tauvin, aban ipi ti diu ham kati ahile, kivop khom nalai hite atiuvin ahi. Hichun Pathen pha asah le tia khong kivop vop jeng diu, phat khat le pham khat kahin bol mai thei ahi. Hiteng chule neina kithopi diu, chuteng le amaho hin, chate ho, chuteng le adang dang, midang dang huhhingna camp ho hi sponsor dinga kigosa ahiuve ti jong chu kasei nom u ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tichu amaho chu abul hin pan ding bou ahin, ahivanga chu adang sese naho loi bol dei thotho e. Tichu kasei hintin. Nazareth ti Jesu anga kidang tah in ka ding e. Akidang e ei lungsetna, chonset hi ding sa keima. Angailutna akidang e, tonsotna ka la hi ding. Angailutna akidang e, tuhin kun ei lungset hi. Keichana keitina tauve, na nungzui hen ati. Kei dingin ani alung e, kei ding u thisan in long. Angailutna akidang e, tonsotna ka la hi ding. Angailutna akidang e, huhhing pu ei lungset hi. Vantil ten hung vak ama u, lungset in ahung veve. Alungsen thei amu ding, kei dia genthei athohna. Angailutna akidang e, tonsotna ka la hi ding. Angailutna akidang e, huhhing pu ei lungset hi. Kachonset gentheina jouse ama a ahisah in, Calvary a sitpung hi apun, genthei athoh in ati. Angailutna akidang e, tonsotna ka la hi ding. Angailutna akidang e, huhhing pu ei lungset hi. Ahatsate toh Pakai kamu teng le, tonsotna kipana hi ding, ei ngailut jal a sang e. Angailutna akidang e, tonsotna ka la hi ding. Angailutna akidang e, huhhing pu ei lungset hi. Vahchoina la ngeitah eisahpeh uva pate campers ho chungin kipa thu isei uvin. Tun, Bible recitation with action. Haggai bung 1 chang 7 apat chang 9 chan. Avetsah ding, Nu Themneo le aloi ho kou tauve. Athupi, mipin houin sah ding akhohsah. Chang 7. Thaneipen Pakaiyin hitin aseiye. Ititi um nahiuvem, phatechan nalungthim uvin gel uvin lang ngaito tem uvin. Chang 8. Thinglhang lama kijot touvun lang thing gasuijun. Houin hi saphauvin. Chutile keima lunglhai jing ting kaloupina a kahung kilah thei ding ahi, tin Pakaiyin aseiye. Chang 9. Nanghon thil tampi nave lhilhih uvin, vetan, themcha bou namudoh jiuve. Hicheng jong chu in lama nahin poh tengule, keiman kamut mang hel jin ahi. Iti dan ham, tin thaneipen Pakaiyin aseiye. Ajeh pentah vang chu nangho amitakip ama ama in kimcheh a nakisah lel soh kei uva, keima houin asesa akijam jeh hi ahi. Haggai Themgao Lekhabu bung 1 chang 7, chang 8, chang 9. Pathen loupina chang tan. Amen. Bible recitation with action eivetsah uva Nu Themneo le aloi ho chunga jong kipa thu isei kit uve. Tua hi thupi phat hitan, speaker pa phat mun lut dingin kahin kou e. Pakai phai. Pha jousen. Hallelujah. Nabonchauvin nilhah pha. Pathen thu ngai ding. Pakai in kakoma tujan ipi ham eitilkhouna ding tia dangchah geiva Pakai ngah jing ho chu Pathen in athao semthah peh ding ahi. Isai bung 40 in aseiyin, Pakai ngah jing ho chu athao semthah ding ahi. Eihon thil khat ingah u hi, Meitei tia kona chamlhatna sese ingah u ahipon. Pakai a kona chamlhatna, permanent chamlhatna, leiset dalha a nunglam ngai kit talouva, vana Pathen eipuitou diu hi Christian ten ingah jing u chu ahi. Ahinla Pakai hung kah a nolna beihel a, setkum beihel a, abol umlou hel a, namsel a hingdoh ho chu nunnom ahi. Hichun tujan in, tu jingkah in, in Christ, Christa a um hinkho, anina, by Christ, Christa vanga ihin u, ti thudol a point ni na kihoulim tauvin tujan ahin, with Christ, for Christ. Christa toh kivop, ahilouleh Christa dinga hin, ti pa hi tujan a, hiche point ni hi ikihoulim kit diu ahin, kipa umin. Aumdan hi, houbung ho hin thil thupi tah abol u hi live telecast muntin le gamtin a Kuki Zo chate umna mun jousea Pathen thu hi, hiche houbung in mi navah nom nau, thil loupi tah nabol uvin. Ahile tulai hi eimite hi ima jouse media jong hi aphamo ahipoi. Thil jouse aphat apha hin iman khel tengle apha khat cham lou ahi. Chem jong khu sa isat le phat apha hin ikhut isat khah le phalou ele. Achem chu khat ahin, akiman dan ahipoi. Mobile jong aphat apha hi konkhat a dia leiset thil ho hetna hin, ahivang konkhat in leiset thu ahe in, Pathen thun nasei hi ijat guilhung tam tia measure tena neiya mobile jong hi lhagao a ahatpi e. Chule vannoi leiset a thusei minthang ho jouse nasakhao a nakipoh tabang ahitai tulai. Nanop nop YouTube a search nabol ahile apet pet na vannoi leiset a thusei minthang Pathen mi man jouse hi nangai theina. Hitobang Pakai gam anai jeh a jong hi technology ho jong sangtah Pathen in aman ahitan. Simkham jong kahipon, mi akon khat in kei jong YouTuber dan in ngaito. Kei hi khatvei chang YouTube a account jong kahon lou, media lip jong kahipon, information ho jong hi Pathen a kon ngal lou chu, Kuki ho information hi kangaicha behseh pon. Kakiletsahna thu ahipon, aphachom jong kahe hih. Nupi ho deh deh chu media naha vet uva le nalungdam lou hel ding. Lungnatna nakiholdoh ding. WhatsApp le Facebook ha vet hih in. Leiset chunga khabar la up to date pen hi Bible ahi. Bible in a deal hi past, present, future ahi. Athum thum a khabar a soh lou lai jouse jong hi hung soh ding Bible in asei chai ta. Hichun Bible kasim teng le, leiset a thilsoh ho hi athah khat cha um pon ahi, abon cha kei ahi. Solomon michingpa Pathen in chihna pepa chun ipi asei em, nothing is new. Nothing is new, athah mong mong aumpoi. Tua soh ho jong hi masanga asoh sang ahi. Tua um ho jong masanga ana umsa ahi. Tua namu ho jong masanga na, mihon ana mu chim dehsa u ahi. Tipa hi isei u. Tujan in vet. Pakai toh kilhon, Pakai toh kilhakang lou. Leiset chunga hi thil lhakang ding aumin, kolchah ding aumin ahi. Kichen jong hi vet nai le, kolchah jao ahi. Anu apa dalha a, aji a beh ding ahi, amani chu pumkhat ding ahi. Man shall live and cleave to his wife, and they shall be one. Numei chun, pasal chun, mihem chun, anu apa dalha a aji a behchah ding ahi. Cleave ati chu akolchah ding ahi, ti ahi. Anu lang alhakang ding, ankote alhakang ding, aji akolchah ding ati. Tulai numei ho aji neidoh teng le ankote akolchah kheh le ajipa hi bailha kit ahi ne. Hia nupa ho jong nahet diu ahin. Janhi mut teng jongle Bible khu melchih in lang kikolchah kheh ding ahi. Na. Ahithei lai chan a kinungngat lou ding, kinungngat bol lou ding. Bible sim vet nai le akha ngatpi ding ti hi. Pathen in thil jouse hi kolchah ding, manchah ding, kilhonpi ding ti hi asem ahi. Numei ibola asem ham tile kivoppi ding ahi. Tulai vet nai le igam sunga thil avop atam tan ahi. Thil avop ho bol chu iti khen ham tile thilhan asei sei asei, thilhan bol dinga phasah abol ahi. Tua jong hi lah uva mi pengthah lou chu iti khen ham tile, Satan in avop sese chun thilha bol bol abol. Pathen in avop sese chun Pathen bol bol abol. Hallelujah. John 14, verse 12 in asei em, "He who believe me shall do what I have been doing." Keima eitahsan ho chun, kei bol bol ahin bol ding, and then they will do even greater than what I did, ati ahi. Keiman kabol sanga lenjo jo jong ahin bol diu ve ti ahi. Ipi a chu sese ham tile, leiset chunga hi aneo neo, bol thei thei bol ding hilouva, bol mo mo jong boldoh dinga tahsanna neiya, Pathen mi hia, Pathen eikoilut ding tah jeh chun, tuni jan hin Pathen masanga hin ahimo khat cha um pon ahi. Zechariah chu atehse tan, Elizabeth jong atehse tan, ahivanga chu Pathen in nao vop dinga challenge abol e. Numei lam avet le boi ta, pasal avet le boi ta, amani nupa kivet to le. Keiho veng a nupi khat thusei la Bellentry jouse kichai tan e. Khodang ahilou nini. Amani chu nao vop theina capacity um talou. Nao vop theina power um talou. Mihem hina kingaichat tona nei talou ahi. Ahivanga Pathen in challenge abol chu Zechariah. Na inneipin nao anei ding ahi, amin jong John asah ding ahi ti advance a asei ahi. Hichun sopite ho, min Pathen thu hi nao vop ma vop teng le Pathen chu ahin kivoppi ahi. Number one a, we should be conceived by the word of God. Pathen thu hi nao vop ma ivop ngai. Ahi chu vannoi leiset a mu thei hen lang, mu mo jong le aboncha kei ahi. Pathen in thu asei ape ngai nei. Hallelujah. Hijeh chun, thusei them hon jong asei tan ahi. The universe itself is born by the living word of God. Vannoi leiset jong hi nao banga ahung pendoh na ahi. Nisa hung pendohna, lha hung pendohna, namu thei jouse, atui a al, min a vet nom. Lol toh kitoh ho. Khaini jao lou pi chu ang kasei. Lol toh kitoh ho. Khamna thei jong jao lou, kani jao lou ahi. Don thei, khamna thei ho jao lou ahi. Hiche jouse hi Pathen in thu asei a um ahi. Hijeh hin Pathen thu ahi tunia iboinau hi. Pathen in thu asei teng le doi nei ahi sopite ho. Billy Graham, Doctor Billy Graham asei nei ahi. The whole Bible, old and new, comes together and fulfill in John 3:16 ti ahi. Past jong present jong hung lhung ding jouse akigop nau hi John bung 3 chang 16 na hi ahi nei, Pathen thangvah in um hen. Yes, tuni jan phat ni, tunin Kukite, koi toh nakivop am? Kei kapengthah pat a hi, mi pengthah lou toh kakivop lou ahi. Nungah kahel jongle, pengthah ham, pengthah lou ham ka confirm masatna kahel ahi. Ahoi mina kamo hel hel lou ahi. Thilha vop khat ji kinei kha le, hoi, boi hi doh. Insung sese ni mi hoi koi jong. Thilha vop ho chu la. Aman thilha vop ma, thilha jon ama vop ham khat sang sa hi tei tei di chu. La. Hoi tao thil Pakai. Diabol thilbol thei nei jouse a konin nei huhdoh in lang. Diabol a konin gamlha tah nei koi mang in lang ati chu. Diabol kidel lele. Adih tah sei dinga, Diabol thilbol theina a konin nei huhdoh in, Diabol a konin nei huhdoh in, Satan thilbol theina nati. Satan sanga thilbol thei chu koi ham ti nang le kei hi chu. Satan hi nang nakivoppi a lolhing ahi. Satan hi nadalhah ni le, imacha bol thei lou. Satan amitmo dan chu ju jong ahon thei lou. Kani jong amehdoh thei lou. Amitmo dan chu motbung hon anasat jo. La ha. Satan anop dan dan chu kani jong aneh thei lou. Khaini nupi ho nakikop kha ve. Thilha toh khaini naneh khom kha lou na. A? Naga pi ji lou. Nang themkhat ne lang, kei jong themkhat ne pi. Hoa ho ngal ngal chu ga kikoppi tong o. Nani ham nagang ham kei lou. Nakineipi pa koma chun. Nang jong themkhat ne lang kei jong ne te. Ahi chu ini hi ilungtup, ilunggel hon kibang ahi ga ti tong o. Yes, Amos chapter 3 in kivop dan hi ahung kipan ham tile, kivopna, vit kiti hi, Pathen toh kivop, Pathen toh kilhon. Where do it starts? Hoiya kipan ham tile, Bible in asei chu na. Fellowship kiti, Pathen toh kivopna, Pathen toh ijakai neikhomna, Pathen toh ijakai pankhomna, Pathen toh ijakai nehkhom donkhomna hi, hoiya hung kipan ham tile, Amos chapter 3 verse 3 a chu ipi asei ham tile, if the two person agreed upon a matter, how can they go together? Mi khat, mi ni chu, thil khat a kinoptona neilou ahile, iti kilhon khom dem ati nahi. Pengthah kiti jong, jinei kiti jong hi, kinoptona masa a kicheng ahi. Ba, parking a kimuto lhon a, i kichen da, i che ding ta, hi mo hi thei lou ahi. Kinoptona khat jao ahi, amen. Hilou hi mo. Van gam ilut le ilut lou ding jong hi, nang nanop ngai chu la. Pathen pan van a dinga thisan a nalet ta, nang nanop ngai chu la. Kinoptho ngai chu me. Aman nang na accept ta chu la. Nangin jong ama na accept ngai chu la. Aman nang thu angai chu la. Nangin jong ama thu nangai ngai chu la. Kinoptona bei louva, um louva, kivopna um thei lou ahi. Kaloinu Kohima kaga he jong chu thil ba hilou hile. Igolhang lai beh jong hilou chu. Ineh pat toh, igop toh. Chulai tah nungah valle khat gahel kiti chu kei keiman a kangapchan hi chu. Mi lungneo nangho jo chi lou chule. Nangho chule nakum gelgel u le tin, nalim kivetvet ni tin, na BP nem lha ha sangdoh ham khat na, namo thi mai thei chu. Kagolhang lai jong hi nungah kahel lai le, ahoilou kiti chu kahel lou. Ajeh chu kaheldoh lou jong le khoh lou. Ajeh chu ama nop le nop lou ahin, hel chu kei kine heta, kahel ji. Aban sanga IPS hen lang kigol chai kei jong le, "I love you," kati ngam hi kei, kahansan na. Hallelujah. Ajeh chu kajo lou jong le Solal in ana try e ti beh chu min asei di kadei. Ho ho! Ibola hiche hansanna chu kanei ham tile Genesis chapter 1:26 asei chu kalim le kamel a kasemna ahi ati jeh a chu. Nungah hon avet ji hetlou jeh uva kahoina mu lou e. Kipgen nungah khat hin ta asei. Hoitah lunglut tah kavet nai le, na rasi apum dim e ti ne. Kei jong, nasei khai kati kit. Hallelujah. Pathen thangvah na. Na. Ipi a kasei ham tile, sapte, the eyes of love. Ngailutna mit a mi vet teng le, ama ngailut theina chu namu teitei ding ahi. Pathen in mi jouse ngailutna hi ipi jeh ham tile, appearance hilou ahi, nanga thil mantam pa, Pathen in akoi chu amu ahi ne. Hijeh a chu sopi Pathen jong hin, nang pang louva, achanga tong lou, achanga che lou, achanga um Pathen hilou ahi. God never live alone. Pathen hi loneliness, hinkho mang Pathen hilou ahi. Kachang kahipoi, ama jong kivoppi ngaisa ahi. Hiche a chu Adam le Eve asem a hi thil khat amu chu. Ama toh Adam akivop tan. Adam in tahsa physically akivoppi di chu agel a, "It is not good man to be alone," ati chu Pathen thangvah un amen. Hia kivoppi umlouva, pankhompi neilou hela, ahiloule panlakhomna beh hela, kigopna beh hela, tha umlou ahi. Chu Pathen in, "It is not good," aphapoi ati ahi. Hia chu tunia nupa kichen jong hi, ahithei lai chan a hi kivop ngai ahi. Nupa a, jan sese le, lumkhom a, sun a kivop momo lou kiti khu, uichal le uipi kichen a kicheng lhon ahi. Uipi le uichal jong khu, jamo pin kisei le, June, July sese lou mo kivopna lhon khu na. A program a kichai le, kichai jeng hi chu. Chai a nei jong le uichal in jong don lou, uipin alungdon mena, anoi a kikhai u le, chongcha ga ape kit nalai chu. Teni nupa kisah sah khu. Kuki ho hin dan toh hung kitoh ji chu. Hia chu Pathen in mi hi adalhah lou ve. Hia chu mi pengthah ho, Pathen chaten isuhmil lou diu hi. Pathen in tunia adei pen hi, "Be with me," kei toh nei umkhompi in ati chu, "Don't leave me." Aman vang promise abol e. Isaiah 14:15 a chu, "How can a mother forget, na, her babe on her breast?" ati chu. Anao an apeh jing lai, acha chu iti asuhmil ding ham, iti adalhah ding ham. O Israel, though she may forget you, so forget the baby, I will not forget you. Pathen in asuhmil thei lou chu, adalhah thei lou chu. Pathen in mi adalhah ngai lou chu. Pathen dalha hi mihem ahin, Pathen in mi dalha lou ahi. Eiho itaoseh le Pakai, na lhagao vin nei kaihoi jing lang, nei panpin lang, nei kithopin lang, kache chena nei kilhonpin lang he Pa. Ka bazar kaina jong jet langa nung langa, eisukha thei gari ho a konin eiveng in lang tile, Pathen jong chu na chowkidar pa nabahsah jeng. Hilou man na bodyguard pa dan a nei gel chu. Hiche lang sensun la hi in, ibola na umpi ding ham? Number one a, amasatah in, Pathen apeh pa, na kihouchampi theina dingin, Pathen toh na kihoucham theina dinga, Pathen in bridge a ahin sem, Jesu Christa toh hin, number one a kihouto a, kihoucham ngai ahi. Hallelujah. Hiche kihoutohna chu nanei tengle, langkhat a kagel ji chu. Pathen toh kihou thei le hen leiset chunga ipi kichat diu ham kati chu. Tun jong Amit Shah, Prime Minister Modi toh kihou thei ahile, asavi kahet chu. Alanga ngei le ipen pen a iso ikap kap ma, meichang liu sa chu. Modi le Amit Shah toh kihou thei tokah imacha imu lou tin, na e jong namu lou di chu. Na e jong natha lah le toilet sung lang peh a lenglut jeng ahi chu. Namu man lou di chu. Namit kisuh lou ahile. Paodoh sen separate administration. A separate jong kimu lou lai, ikivaipoh thei lou pi ve la. Village neocha jong kivaipoh thei lou chu, central government a ngol hi jai ho, atum beh a kivaipoh dei pi dem kati chu. Najinu ban vetup lou lai a, na insung ban vetup thei lou va, administration. Sappao het lou va le tho da min kati chu. Thadou pao sese tho tau. Separate administration. Adan hi separate administration, Pathen jong pang lou ding, eiho sese kivaipoh ding ti chu. Kivaihomna hi dihtah, kivaipohna kiti Pathen patdoh ahin, leiset mihem ho patdoh ahilou ve. Vana leia thuneina jouse neipa chu Jesu ahi. Ama hi Kukite administrator a pan lou ahile, imacha imu diu kahelou. Mingol kinep a kimo nep nep lou ti. Ju meng phela donpa ho kagel gel le kale pachat chu. Nala alup jongle complain lou a lou la, no me, no me, no me. No me, no me, no me. Hinkho kiti hi che he ta. Asuhsah behel future jong neilou, present a umna jong hethei lou. Langkhat anom anom. Vangam jong lut lou ding, houin akai jongle ning kihal, aumna jouse lungdong pa hi, lungset um jo. Tuni jan in Pathen gel in. Pathen toh kivop ngai, Pathen toh kihou thei ngai. Hallelujah. Bible in ipi asei em, migilou toh kivop hih in. Nakivoppi chu nanun nakhan asuhset ding ati. Kivoppi hi apoi, apoimo. Hallelujah. Solal aphai nati le kivoppi pa kisui ati nei chu. Pastor, solal aphai tiu sin khut dam vo. Ha? Numei ho dom tau vo, ita kahung suhset kha am, ha? Dom tau. Nadop lou le min eigin mo di chu. Dom tau. Nakhut dom vo, oi pu solal aphai. Amen. Kapenthah pat a bus katou jong le ita katou e kei vang. Vo kiu chong nasuhkhah thei tami Pathen touvin ta na. Hallelujah. Kapenthah chu nungah ho jong hi gari neo a ho kapoh ngam lou chu. Boina kiti hi chung langa jong umlou, noi langa umlou chu, numei ho khut a um ahi chu. Numei ho jong hi apoh lam kihet lou tama tam hi. Ipi kapoh ham ti hethei lou tama tam. Bus hat lou jong le, nei ot vo, nei ot vo, ta ho. Iso khu freelancer kiti e. Ja so ti a numei. Ja so hoi tan ver tang. Pathen toh kivop akhoh dan. Pathen toh kinopto ngai dan. Vana Pa toh nakihou thei ahile, van jong amai a, leiset jong amai chula. Psalm 24 asei chula, leiset jong, van jong asunga thil dimset a kikoi aboncha Pakai ahi ti chu. Hallelujah. Hiche leiset le asunga thil jouse neipa toh hin nakihou thei ahile, kani lei angai e kati chu. Mi tamtah in kani lei bol lou ahile vaicha ding, kani lei bol lou le ka lei bol jou lou ding, kani lei bol lou ahile economic collapse dan angaito chu. Economy dihtah hi a source kahe chu Pakai ahi nahi. Amen. Amasatah in chonphat nahol masa, hicheng sin nakipe ding ahi. Ibola kum ijat Christian ihiuva, ivaichat teitei uva, bek ani tam ham iti ahile, Pathen hi hoitah tah a kihou theipi lou jeh uve kati chu kei vang. Vetang o, gal hung kipat pat a, kum nasatah a ngol a KNT ho, prayer movement ibol a, straight a taona iman uva, itia Manipur Valley a, kum seh a twilen kham, Meitei te thusim a umlou e. Twi aletna khu discussion jong ngailou, imacha ngailou, assembly ngailou, chu aletna le mi jouse khu, mi assembly dissolve hi jeng chu, hei, ising la ei, hei, chang ei, hei, hei, ati jeng chu la, hallelujah. Ibola hiche chu soh ham tile, chunglam popa Pathen ahi, noilam governor Pathen ahi, athu thu a leiset na ahi. Hichun tunia ibola eimite hi Pathen thu kivop thei lou ham, athu thu a ichon lou jeh ahi, kathu thu iti jeh a boi. Numei ho la din dol ka insung e, kathu thu e. Pasal ho chule phalai salai ka insung e. Koi chabang thu kol adam kathu thu e, ti kit chu. Nathu thu a nabol thei khat cham lou chu, nalol jong nakituh jou lou pi chu. Nathu thu le khaini ngol tong o. Nathu thu le phalou neh da to, malcha jong kitim jou lou. I malcha neh ha jong khi, eimite asungdam khat cha kium lou chu. Taona jong nasatah kinei, asungdam khat cha um lou chu. Ajeh chu sungdam na ding mong mong a kisa lou chu. Nalol ding sese nagel, nato ding nagel lou. Mi to ham, ha? Nang toi lou. Malcha lai to kito vang a, ito to kito lou chu. Ahet nu khu khel tang. Hilang a pot san lang, hilang khun heng tang. Malcha pum khat khun nahol a heng lut tang. Chutin a result ve ta kati chu. Okay. Sopite, Pathen toh nakihou thei teng le, Pathen in nahil ding ahi. Pathen toh nakihou thei teng le, nang lama pang ding. Pathen toh nakihou thei ni ni le, nang a dinga gal asat ding ahi. Pathen nang lama pan popo le, namasanga sang ijat namelma hung jong le, Pathen a ding imacha hilou, one click a kichai ding. Cyclone a suboi thei, twipi len a suboi thei, huipi a jong Meitei te sugim thei, suboi thei. Ling kiho a jong, mol a lhang a ho jal thei Pathen ahi. Mol a kona mei kondoh sah thei Pathen ahi. Hiche pa toh ikihou thei lou, hiche pa toh ikivop lou hi problem ahi. Leiset a problem hoi problem lou le Pathen a dinga. Kei Pathen eihil a vang, there is no problem. Problems are created by human being, by the ignorance of human being. Mihing ho, ingol jeh le imol jeh a, problem kisemdoh ahin, problem hi Pathen asem lou e. Hoi pu, kei problem sangtah kanei e. Tulai hi kasunga hui nung jeng, kagilpi gingging jeng, ati chu. Ipi nanei em tile malcha dua kadu ahi. Ken, ana thidoh tan. Thina dinga kikipei chu Pathen in nang thusei iti alah dam. Hallelujah. Pathen in vang hitia asei hi, nangma nakingailu ba naheng nakom ngailu. Eimite hi, iheng ikom iti bang ingailu de, eijong kingailu ngap lou. Nagilpi nangailutna, nagil nangailutna, nalol nangailutna, nato nangailutna, ahile Pathen ne tang o, apha pha ne tang kei bang hin. Ken vohsa kadu, thao jong kadu, kaneh lou pi. Atui mena kaneh lou, Bible in apha pha ne ati. Isaiah 55 verse 3 a khu, "Eat what is good," apha pha ne. Ta pha pha kaneh a hoi jong kahung hoidoh chu tulai. Hoi nei sa jep lou ha. Kakiginmo thim e. Numei hon mai imu popo lim ikilah pipiu le kahung kiginmo thim. Pathen thangvah in um hen na. With God, nothing will be impossible. Pathen toh nakivop popo ahile, nanga dinga ahimo umpoi, Pathen thangvah in um. Vetang o, solchah 12 ho Jesu toh ahung kivop phat uva, kong chunga huipi lah a che uva ahile, huipi nasatah a hung a, akong chu attack abol chu, Jesu nomtah a imu chu. Hui chu banga, twipi hunga, twipi kinonga Jesu imu chu langkhat a ivetna le hichepa jong hi lungthim bei bang chu na. Oiya, motbung ho, motbung helou chun Jesu nahil hih dong. Pakai, huipi nu jong hi nahet thei lou tam. Ipi naneh kha ahitai, na iti mun ham. Question idoh diu chu. Ahivang Jesu chu ibola storm lah chu imu ham tile, Pakai a dinga huipi chu imacha hilou chu. Ahi, huipi chunga thunei, twikhanglen chunga thunei chu. Akivoppi hon ahet lou chu la. Twipi chunga, huipi chunga thu aneina pa hi. Solchah 12 hon akivoppi jeh uva chu. Nakivoppi pau hi. Heaven tia Pathen in lesson apeh chu. Hallelujah. Phaitol a ihung doh uva. Tuni chan geiya hing dinga mi atamjo nagel lou chu. Ya, igam u jong kilo ngam lou, ijam le Guwahati a ijam u. Delhi a ijam u, Hyderabad a ijam u. City kiselna thei thei hoila ikisel u chu. Kei vang chu kagel a ibol khel uve kati chu. Pathen in na kulpi u ka kisel, na kisel na diu ka, na kulpi u ka ati chu. Hallelujah. Hia chu Asaph in la, "The Lord is my refuge. The Lord is my refuge." Ka kiselna kul chu Pakai ahi ati chu. Kiselna Pathen bel di chu. Hahsatna gentheina na toh teng le Pakai nei kouvin. Psalm 50:15 says, "Call unto me in times of trouble. I will deliver you and then you will honor me." Nei kouvin, ka huhdoh ding nahi, chutile nangin nei choi ding ahi ti chu. Nei kivoppi in. Kei toh kihou thei hite, ka bol ding hon ven. Na Pathen hi itobang Pathen ham ti hi, ka vetsah nom e ti chu Pathen in. Hallelujah. Tunia Pathen toh kivop lou jeh uva, Pathen hi a theory a het uva, ilou uvin ahet na, tahsan na nei lou jeh uva tunia hi, na Pathen hi, na hou na sot ta, ichan gei bol thei ham ti na het lou la. Tuna Pastor Solal hin, Pathen tah ka kam sese ka sei lou chu, paralyze ka hin, koima chan a hing ding a eikoi lou. Nazareth Jesu, Hebrew 13, verse 8 asei chu la, "Yesterday, today, forever, Jesus is the same." Hallelujah. Jani, tuni, abang hijong Pakai ahi. Masang lai mi suhdam lai, ibola tunia suhdam da ding. Akikhel lou hi chu Pathen. Thil jouse kikhel, phat kikhel, nam hi khangthah khanglui kikhel. I Pathen pau kikhel lou chu la, hallelujah. Abraham in Pathen anei, Isaac in anei, Jacob in anei. Tunia Thadou te Pathen jong hi chu la. Thadou hi banga ngailu cha khat veve. O, Thadou te Pathen ti tang o. Hallelujah. Ka pute Haokip ho jong tam ahi a chu, tua tamtam a che ahi a chu, Pathen jong Haokip ho pedoh ding ta chu la, Haokip Pathen. Milhom ho Pathen ahile nuisat ding a chu na, Haokip te Pathen ti lou chu na lungmong dom lou ding. Touthang Pathen nati le, na che ding chu mi ka lhom uva chu. Hallelujah. Ahivang tuna ka tao teng le ken, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen kati lou chu, kol val a chu, ka Pathen. Phew. Pathen thangvah in um hen. Direct. Hallelujah. Na dammo problem lou pi. Na vaichat problem lou pi. Na mitchot problem lou. Na lvai problem lou. Na sungdam lou problem lou. Cancer na na jong problem lou. Problem chu ipi ham? Pathen in na chunga aloupi na vetsah lou a di chu problems. Isaiah 49 verse 3 a Jacob asei chu, Jacob nang hi imacha nahi poi. Ka lhacha Jacob, nanga hi, vannoi chitin namtin ho hi, ka loupina ka vetsah ding ti chu. NIV a na la na le, "In you I will display my splendor." Nanga hi, ka loupina, midang ho ka vetsah ding ti ne. Tunia, tahsan chate a hi, Pathen loupina mi na mu lou le, koi a ba mu ding tam? Hallelujah. Kivoppi ngai chu la, hallelujah. Noah ibola kong asui a success ham? Bible chu sim lou chun, midang jouse chonsetna kipe. Pathen in mi asem chu kise ti chu. Amavang Noah was, Pathen in mi chonpha khat Noah amu chu ipi ham? Hallelujah. A testimony hoi dan. Aman kong asui in, mi jouse chonset lam a kipe tan, ahivanga Noah walk with God ti chu. Pathen toh kilhakang louvin ana kilhon e ti chu. Pathen thangvah in um hen. Tua Noah chun Pathen ana lhakang lou, Pathen jong Noah lhakang lou. Ipi ham tia Noah in kong kisui in tia Noah chu Pathen thu apeh chu. Hallelujah. Tuni eiho Pathen thu ipi idon talou chu. Pathen thu mong mong idon talou chu. Pathen thu hi eiho a um talou. Eiho thu thu a che tau chu. Neh lam jong eiho thu. Don eiho thu. Lou bol eiho thu. Eiho thu thu. In kiso jouse jong hi vele chun na. Sum na them them a in hoi chu. So chu vel ta. Ahi chu pastor ho hi angol kihei ching kit tam. I thinso le kichai ta. Pakai, na lungset le kidang tah jel in tunin ka sopipa hitabang building loupi tah a tundoh jeh in nang ka thangvah. Ti kin sa chilphun kai liu. Hoitah na tao ding Pakai, keiho veng sunga ama hi guchat athem in, sum neh ahat in, sum neh hi hoitah vang aneh hin tin, alahna ding ahet hin tin. Hoilang langa lah ham, hi building atundoh tai le hepa, i ka lor da, ti tong o. Mo thinso lou di chu. I ka lor dam hepa. Ahi chin sapa te na kihouto nam Pakai. Ga dong le chun. Hallelujah. Hia chu Bible sei chu la, na lampi Pakai hung lut in, na thilgon jouse lolhing de, ti chu la. Ipi asei nam, make your path acknowledged by God. Pathen hetseina ti nei chu lang khat a sei ding a. Hallelujah. Thil ho jing e ong, vohcha sunga lut ding a le, Pakai ahetsah u chu la, Pakai vohcha sunga kalut thei ding ham, ati chu la permission. Ju don ding hon, kani lei bol ding hon, lou lhoh thing pua, Pakai doh uvam tunin. Pakai doh le tunai nei uvam. Pathen toh kivopna ding ahi, ipi ngai am, Pakai kei thu talouvin, nangma thu thu hihen ti ngai chu la. Paul jong Jesu toh kivopna hoi a kipan am, Damascus kipan chu la, hallelujah. Apeng thah phat na, tahsan anei phat na, Jesu hetchet phat na, "What do you want me to do, Lord?" Ipi ham neibolsah nom ati chu la. Ibol lai chu chu sei ham, ama nabol nom chu Christian ho jep a kan de ti chu la. Pakai muchet phat na, ama bol nom pa chu tola koi la, ipi ham neibolsah nom ati chu la. Hiche a chu Pathen toh Paul akivop phat na, Jesu bol bol abol ta chu la. Ama jal a mi tamtah in damna anei a, ama jal a gospel mi tamtah in aja a, Asia Minor la kipana thupha nasatah a spread chu la. Hiche chunga hi kasopite tuni. With God. Pathen toh kilhakang. Chun the blessing of being with God. Pathen toh kivop jeh a blessing ahoi ahoi hi. Proverbs chapter 8, verse 18 chu sim le chun. With me are riches and honor. Kei a, kei toh kilhakang lou ati chu Pathen in. With me, kei toh kivop jing, kei nungjui jing, kei a um jing chu, avahna umpoi, riches. Eihon tulai mihao ti le sum a hao ho sese, mihao ati lou chu. Mihao a hao, lunglhaina neilou, kipana neilou, jan le imu theilou, so mihao vai poi, mi lungleng. Keiho mihao kahi vale, jun ithah jongle koima kidon lou chu. Ingatna lang kisuh pole jun kithah jeng. Kapa kam heta kajun kathah jeng. Kajahcha lou pi. Mihon sel pastor sul jong kade pastor toh kilou hi, aja mo. Pastor Hauthang di di chu, IT road langa mun khat a pulpit a thusei, ajun suh in tin, ana khongai ven ta, polanga chia, jun aga thah. Houbung mi jouse kile hei va jun thah ven u. Mi nasa hi chu. Langkhat a chu, chon ji helou, um ji helou ti thei chu na. Ahivanga chu, Pathen chate dinga chu, imacha leiset chunga lunglemna dim talou. Hallelujah. Hausatna ti chu. Leiset chunga mihao pen a kahet chu, achan chunga lungoi thei mi hi mihao ahi chu. Hallelujah. Thil jouse, aphalam lama la thei mi kiti chu, leiset chunga, atahsa vang kahi poi, alung na khalou chu. Nupi ho vang iti lungnat dada, lungnat di ding bou gel gel jeng chu, khatvei a eihouna chu kagel a le kalung adam thei poi. Lampi a eibolna chu nahet chu la, lampi a. Sum thudol a eihouna chu lai le nom chu la. Kamaichat a eihou chu la. Kaphung kachang a noise chu la. Aita chu eihou chu la. Ama noise thei kahi vang. Ajipa chu alunghang kit chu. Nang jong pasal nahi vang thipbeh a na um ham, najinu min itobang bol ta jong. Thipbeh a na um ati chu. Ama natna chu corona banga ajipa peh got kit nalai chu. Hichu khu infectious disease kiti hi keiho pao a. Hallelujah. Kei vang Pathen kathangvah chu, Pathen in vaccine eibol e kati chu ipi ham tile, kavel a mi tabang eidem hen eisei sei jongle so kaboipi lou chu. Boipi kham jong kasah lou. Na, min nadem ahile, gari hal hei a le, bon lhu hung mat tabang khu nahi chu. Nalung ahana petpet na nanui ahile, nasangkhol neocha mat khu lentah vom di chu. Ivet tho a got ding le khatvei iga peh le kichai. Touthang chapter 2 verse 2. Bible a um lou. Apet pet na dotbu ding, apet pet na react bol kiti chu. Phangai lou ahi sopite. Chomkhat khongai in, ngai in, thipbeh in um in, acham louva bon lhu chu goi in tin, peh ngai louva acham a leng lhai u. Hia chu, leiset chunga hi, Lungnatna ding hol, phunna ding hol, lungkim louna sei lele. Nupi thum kisuhtona kiti chu video record bol thei khatcha jao lou chu. Khatnu koma, koima koma sei hih in, nang nei a kasei ahi, ti kit nalai se kati. Loi phatah kanei a, kalungnatna ho ka share kabol ahi ti chu. Ngailutna neitah, nanatna mi napeh jong chu, itobang ngailutna ham phatecha in kigel ta. Hichu mihao kiti chu hilou ahi. Chan chunga lungawi. Imalam jouse Pathen geldoh. Hallelujah. Avai jongle Pathen geldoh. Ahao jongle Pathen geldoh. Mihao chu David chu la, Solomon sanga hahao a hao chu apa David ahi chu. Solomon ahao vanga Bible a Solomon kimangcha, Solomon vangin hiche khopi kahuh e ti umlou chu. Zion khopi hi Ezekiel lengpa khanglai a chu Zion khopi Pathen in ibola ahuh am? Hitia asei, Ezekiel themgao bua, "I will defend this city for the sake of my name and for the sake of my servant David." Hallelujah. Kalhacha David jal le kamin theng khohsahna jal a hiche kho hi kahuh ding ti chu. Tuna kagel a le, Kukite hi, inam pumpi u hi, hiche pa vanga, Kuki Inpi vanga, lamkai pa vanga, Sahilka lamkai pa vanga, haosapu vanga, nupi vanga, hiche nu vanga, ati ding ijat in um diu ve kati. Ibola David chunga hichan gei chu Pathen lunglhai ham tile, David kiti hin thil jouse hi Pathen geldohna anei. Hallelujah. Every happening reminds him the goodness of his father. Apa geldohna anei. Adan chu Pathen lungsetna ha geldoh lai chan ahi, David hi ahinkhoa kipana dim chu. Pathen thangvah in um hen. Tuna Meitei igeldoh doh ipi phachom kati chu. Naga khat akisukha la mai kha us, mai kha us. Ama sanga nang nadammo chu, mi khat athi jing kei a nang nakipah ahile, adamlou nahi chu, mi dammo. Hingkon. Ole Thadou pao a jao lou ham achong chu, hingkon jong chu. Keiho pao a jao chu. Keiho pao a chu paralytic. Ahilou le, paralysis. You know that? Kaneo a pat a sapte kadei chu ken, ipi ham itile, vannoi leiset ipi kisei vanga, sapte pao a hi mi jouse kihou man ahi a, hi sap pao hi kadei chu ken. Tunia Omega chapa ho lah a kaga kikhop le, neocha cha vanga, conduct abol dan u, asap pao tho dan chu kavet nai le, very good. Hiche chapa ho khong let ding le jiji um di chu. Aneo a pat a khaini training kipe ho bon, akham kham a veng sung a suboi jou vai le. Chu kha jiji um lou chu. Eimi ho vang hi. Ka jao lou pi chong eimi ho kati chu. Tulai Kuki jong kisei ngam talou, Thadou jong kisei ngam talou, kasei ngam pen chu eimi. Eimi ho hi o. Na jong na jao na long eimi a chu. Chu kisan a chu na jao lou le. Akichai nai te. Na jao thei na jam te. Yes, with me are riches. Haosatna ti chu. Atahbeh chu na Wesley Duewel, American preacher khat in tin asei na hi. Amani ta sei, Pathen phatecha ahoute gam a chun beggar aumpoi ti chu. Pathen thangvah in um hen na. Aumdan chu, na tuson geiya, katute, kachate, kasun kapa jouse, adam sungin khutdon pang hih beh in, mi akingai hihen, mi akingam hihen, mi koma agenthei na vaichan asei lele hen kiti chu. Eimite hi min isuh neo lou, eiho kisuh neo uve, eiho khat le khat ikisei se u, khat le khat ikidem u na. Imitmo nau jong hi mi advertise dan a igel u tam kihe talou chu. Shampoo ho dan a igel tam, imitmo nau jong hi mi jouse asanga iphoudoh chu. Kuki Inpi kidemna, CSO lamkai kidemna, thingnoi mi kidemna. Eiho jouse hi Pathen lunglhai na lou pi a. Hilou pi chu. Ngampel a kasei thei chu tunin. Seiphat hi Pathen kipana ahi a, seiset kiti Pathen kipah lou ahi chu. Ahi chu mihem khat chu naseiset dinga Pathen in asem lou chu. Pathen lim ahi chu, Pathen mel ahi chu. Khatvei kaloinu damlai a, kilungtoh tah kanop lhon a, veng sunga mi khat kadem lhon le kachapa, khohelou pa chun ipi asei, "He pa, asempa tohkhah ding ahi, ha bol behseh lhon hih in," ati chu. As, chuni a pat a chu den khat a kakikhel e, asempa tohkhah ding ati chu. Ahi chu Bible a um kit chu kati, amaho tongkha hin Pathen mit jong akhoh e ati chu. "He who touch you touches the apple of his eyes," ati chu. Israel nang nan khoi khoi, nadem dem, nasei sei sei, nadou dou chun, Pakai mit jong akhoi e ati chu. Pathen mit jong khoi ho, nomsel a Pathen alha dem kati chu. Hia Meitei hon ha dem ai dem uva, Kuki hatlou, Kuki hatlou, muthatkadobani. Miron ba khoisu hatkadobani, angang machasu hatkadobani, tia. Asei laitah gollhang hon atu khu lang akhet lhih u le, message kichai chu la. Loina hatdoukadobani, hatdoukadobani. Kalungdam sel kiti la la dih kit hin tin na. Rao. Ham hoi tho, ham plot kiti vang Pathen adonbut jeng chu. Hao ding. Hao kiti Pathen in adei. Ibola eiho ihao thei lou ham tile, ihao poupou le, ikiletsah thuthu jeh uva kihou man lou chu. Hao kiti hi, kiletsahpi dinga Pathen in eipeh lou pi chu. Haonan, sumin, position in, thepnan, kiletsahna semdoh ahile, Satan in namanchah, amanchah ahitai ti nasuhmil lou ding chu. Ahi chu kiletsah kiti hi Pathen sem hilou, Pathen koi hilou, Pathen a kon hilou ahi kiletsahna. Pathen in athet chungnung pen chu kiletsah. Ham hoi tho jong bol lou ding, ham plot jong bol lou ding. Choloi chaidoh diu ahi. Tu chunga chu Arambai khat asei chu la, meipum nin lepi uvin, ni nga lut ponte Kukite kathi theng ding ati. Hung kon le thi masapen a pang kit ding hichepa khu. Ham plot sese hi athi masasa pang ahi chu. Kangkhen cham ding chu, ning deh doh um ding. Nin ve uvin lang hoitah in sei u. Kakiletsah to a, kakineosah to um gasei u. Kakimu thei te hin. Nin khol uvo. Kakiletsah to am. Delhi a chu gollhang khat in direct a sei chu, "Oi pu, nathusei dan, napao dan, naum dan hi kavet le, mi jouse neocha cha namun kakilang hi, nang hi nakiletsah val le nathusei dan," ati chu. "Boi, kei kiletsah kaipoi, alen kahi," kati chu. Ahi chu let hi Pathen aphal, hao jong Pathen aphal, minthanna jong aphal, khantouna jong aphal. Nanga ding imacha ahi nom lou, Pathen in aphal lou chu kiletsah chu aphal lou. Hallelujah. Hia chu, Pakai toh kivop jeh a, phatchomna chu ipi ham tile, haona ahi, hallelujah. Hia chu America te hao khu la, America te topper hi khu la, super power country chu la. Pathen in haona lam, chihna lam, pilna lam chu asang pen pen kapeh ding ti chu, amite koma promise abol chu. Deuteronomy 28 verse 1 a, "If you obey my commandment fully, I will set you high above all nations on earth." Vannoi leiset a nam jouse lah a asang pen pen chu nangho nachan diu ahi ti chu kathusei ho lunglut tah a nangai uva le ti chu. Hallelujah. Nungah gollhang ho, veng sung, khosung, nang sunga asang pen nahina dinga number one a, nanu thu thu nangai ngai, napa thu thu nangai ngai. Nachunga ho thusei nangai ngai. Kum le lha seniority a kivet ngai chu. Pathen in older a koi ho hi, phatecha vet ngai chu. Pastor ho thusei ngai ngai chu. Tunia thingnoi mihon, pastor ho thusei ngai lou uva le, amaho dinga manna, inam a dinga loss ahi chu. Pathen thangvah in um hen. Ibe te ho ven asei ti chu eimi ho koma, lamkai ho koma. Pastor Solal anei khu la, asei khu hoitah in ngai lou chun, Kukite nakhantou ding dan atiu chu. Meitei pao a kham kham kasei ho min, aphatchompi chu. Ipi kisei vang, eiho lah a kipen jeh a hi kisang lou hi chu. Kei hi America langa napeng leng aji jim di chu. America langa peng leng tua hi, leitol a kava le le ding neisa ham, kahung jongle private jet a, jet flight a kahung di chu. Phew! Ahung le lha ding le miho jouse khan na. Iti jong le, "Amen, amen, amen," nati diu. Kakisuh lheh vanga kapenna kisuh lou jeh ahi neimu neo. New Lamlen a thu kasei le mi khat in hita sei chu la pa. Solal hin thu asei teng le mitsin ding ahi. Ahung konna phaikoi hi akigeldoh teng le thusei jouse itha sei ji tai ti chu. Kakonna boipi u chu. Langa hung potdoh pa Pathen thu boipi louva. Kahung konna ka origin aboipi. Pathen in origin aboipi lou chu. I origin dihtah chu mi pengthah ho chu origin chu Pathen ahi chu la Christa ahi chu la. Hallelujah. Nungah ho, gollhang ana hel teng le, anu le apan, a background phaten hin khol in ati. Kichena koima nunglang khol namu kha uvem? Background thupi nasah uva ahile, kichen ding tiu le, amalang mipi lang ngat lou ding, tolang ngat a kichen ding. God is not looking at background. God is looking at your life. Hallelujah. Ka background thupi lou. Pathen in hinkho chesa ho vet lou pi chu. Tua na present a Pathen toh nakivop dan pa chu thupi ahi. Hallelujah. Amen. Honor. Jabolna. Pathen toh kivop teng le ipi ti tam? Leiset chunga Pathen toh kivop ho khat la vannoi leiset miten ajam lou. Elijah, Pathen mipa Pathen toh kilhah kang lou min aja. Israel te jousen akichat chu Elijah chu. Ajeh chu go ju louna dinga tao le, go tang jeng. Go juna dia tao le, go hung kit jeng. Pathen toh kivop thei a, kihou thei a chu, ama seisei jong chu Pathen abol kit chu kati. Hallelujah. Amen. Solchah 12 ho chu ve tang o, ali kisan a mi dam ahi chu. Ali kho ho pa vai le, adammo chu dam jeng chu, anatna na dalha jeng. Tua eiho itaopi u le, athi lou ding khat jong thi chu. Itao lih loi u mai chu. Kei jong paralysis kahi lai a chu, deacon ho hung uva taona eimanpi u. Lampia mihon, Solal dam ding nai mo, nataopi pau chu la, tu hapta lhung ponte ati chu. Kadamna dinga kitaosah kaden, guarantee eipeh uva dalha chu. Lainat um dan chu kati. Guarantee pe sese ken kavui chai kei bonchauva. Kei thimo hingmo ahitai ka. Athi dinga ginmo pau tuchan geiya. Pothet a kaum nalai le Pathen. Hallelujah. Ipi ham kakivoppi pa kisuh ji ahi Pathen thangvah in. Hallelujah. Ven sopite ho tunia hinkho hi, hoitah in gel ta Pathen in naumpi a le nanga ding lhingset e. Kolosse bung 1 chang 17 na ipi asei em? Ha? In him are all things hold together. Ama chu thil jouse kikhai e, ti chu. Haona jong kikhai chu la. Hallelujah. Jabolna jong kikhai chu la. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Amen ti tau. Thela gari. Kai tho tho i ngai. Ta se, ka thusei chu na pom thei a le, amen, hin ti jiu va, chuchun kei tha eipeh chu na. Ole suh ngai dia kikhen ding nei tiu ham. Bu jong ka neh lou lai chu neh diu khat ni, nei sung ahi tau. Themkhat beh nei tiu khu tau. Amen, hallelujah ti tau. Eimi te, mi toh kihou le, bang gol he le, chu i mit u jong chet lou chu i kivet dan u hi na. Mi sap te koima la hai, eta mit jong jao chu. Eiho i mit jao lou. I kitah got jong le kihou lou ahi chu. In tah khat te kati oi pu nang na ha, in ti vep si chu. Ya chu chi le le, tah le le ding ka ha ja. I ka tah kha leu lou le, eihou lou. I nature u hi na. Sopite ho tuni jan. Honor jabolna. Leiset chunga hi na, min na noise hi, leiset chunga dinga chu, akichai kei chu. Min i ja ngai chu. Pate ho, nei neipi na ja ngai chu. Chate na ja ngai chu pate. Ja thei a hinkho na man ngai chu la. Pathen toh na kivopna chate na hetna le iti na ja da da. Ka chapa ni ka nei chu, ani a gollhang chan gei ka jep chu khatcha kile thuh lou chu. Kei aneo a ka neo jo. Alenpa deh deh chu ka chung vetna ka ve e. Kile thuh lou hile chu ipi a i kichat a i bol a i ja ham. Ka pa hin chate dingin bolkhel anei poi. Ka chaten an vetna, ka pan hiche vang hi abolkhel e ati ding ka nei lou chu. Hia chu ka chate ka sei chu. Follow me, nei jui in. Jesu ka jui e boi. Thusetna nei jui jou uva ahile, leiset chunga koiman namu neo lou ding kati. Ahinai lekha kathem poi, BA kachai pon ahi. DM College kadalhai, BA sim chai lou. Kaloi jousen mingolpa iti uvin e. Tunia mingolpa iti jouse, noi langa tou a kei pulpit a jong ho a kahou kit e. Akikhet dan chu kati ahi. Engineer pa jong kahil e, ABC. Huhhingna thu kahil ahi na. Kei nei pass engineer hon abol doh jou lou e. Amaho blueprint a jao lou chu kei a pass. Engineer, doctor ho jong kahil chu. Doctor chu kham ho jong kapho chu la. Ipi tol nahim nahi? Ha? Doctor ahipon, doctor nahim kati chu. Tol le luna hinkho nama. Kiti thei chu la, hallelujah. Nungah hoi tah tah ho jong chu kati. Kihouse thei chu la. Iti banga hoi a nahoina hi, Pathen dia naman lou ham kiti ngam chu la. Ipi jeh ham? Jingkah kasei tah chu tunia, nang nadih teng le, mi jouse semphat thei chu. Pate ho nachate naja ngai. Nute, nachanute naja ngai. Kanu bol dan kho dih e. Kanu hi adih e. Kei kanu hi lekha het lou chai va Jesu ahet lhingset. Kapa toh kinah a le, kapa navoh le kot kikha khum a, kapa dinga taona man chu. Pakai, kajipa neitha dei tai, neihuhhing e hung ti kha lou. O Pakai, kei chun phading nam ta kati ahin, ama lunggel toh kitoh lou khat kasei kha hin tin tunin mol kanei kit tai Pakai. Ama themmo poi. Kei kahi athemmo ta. Athemmona thungan Pathen koma sei le, achai chaina, kapa nakenga chom a ngaidam athum chu, apengthah ni. Kanu na jo thotho chu. Huhu. Hiche nu chapa chu kai chu la, hallelujah. Amen. Hijeh chun kanu chu lekha het lou vanga kajao chu. Vengsung min jong ajao, houbung miten jong ajao. Ipi ham, very praying, prayerful mother chu. Taona hat mong mong. Jan 12 le bang le tao, bang le pung 3 jingkah le amasa khon masanga tao. Ahung khah doh le, inu mitlhi longa natao chu kimu ngai chu. Hiche chu tuni chan geiya hi, lhagao a kahatna chu, kanu chu ka inspiration hi chu. Hallelujah. Mother, godly mother, Pathen ngaisah nu khat ahi jeh chu kija ahi chu. Tunin jong leikai a ichenna uva, ja thei in hinkho mang tang. Amavang Pathen toh kihou thei ho chu, Pathen in jabolna kapeh ding ati chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Samuel koma asei, Samuel, if you honor me, I will honor you. Nei jabol a ahile ken jong kaja ding nahi, ati chu. Hallelujah. Pathen jong chu apha pe tang o, apha nan pe ding chu me. Mi jong hi lungset nan ti le jong lungset na pe ding chu la, ngailu na pe ding chu. Amen. Min i ngailu hen ta in ngailutna mong mong kipe lou chu la. La. Nupi ho ding din, oi pu, jan la imut mo jong le i taosah u chu, tu la nupi ho nei bolna hi, ka tho jou lou chu. A imut mo jong le, oi pu, ka imut thei poi, ka imut thei nin taopi. I ji be hi le pha, i ji jong le pha nalai chu, mi ji hi nalai chu. Na, eiho hi, i val mong mong tau chu. Ahile aphai tunia hi, Pastor Solal a dia mi jat tau am? La. Give good, get good hi chu. Apha pe tang, apha na chan ding chu. Hallelujah. Na pe pe chu, nang kile pe ding chu. Pathen thangvah in um hen. Hichun, with God, blessing let dan chu chu hi honor. And then, abana chu vet kit na le pi siam. Enduring wealth. Na nei na go ho hi, khat sang, bailam tah kiphel lou ding ahi. Lhou ding ahi, ti chu lhou ding. Enduring lhou ding ahi. Um sot ding ahi. Tuna ka vet na le Motbung a, kum masa langa, kum 10 masanga na ho, tuna chate vet thei um lou pi. Lunghang hih to. Ka het tamtah chu min vang ka pha pong kati. Ka kin jong ahipoi, ka het um ahi. Apa hao a hao, achate vet thei um lou. Apa Pathen lhacha pang achate vet thei um lou. Anu le pa, sum le pai a building hoitah na sah doh. Tuna building sunga cheng ding chanu chapa khat cha um talou. Hiche chu hilou pi chu Pathen in enduring, kei toh na kivop ma le, na nei na gou jouse dat ding ti. Hallelujah. Amen. Proverbs chapter 10:22 a chu ipi asei em? Ha? The blessing of the Lord brings wealth. He does not add trouble to it. He does not add worries with it. Version cha chom chom ahi. Pakai phattheibohna hung teng le, ipi a hung ham? Bring well, nei le gou lhing tah in hung e. Pathen kathangvah dan keima testimony themkhat kasei inge kati, kachunga thilsoh. Lamka in kathensoh uvin, YouTube a jong apontho ho nan koi kit tauvin ka in lim chu. Sol lou mi pontho tamtah um e. Amaho chun YouTube a koi uvin ka in jong, nana mu diu ahi. Chunia hi lupna in kathensoh thu asunga manchah ding umlou. Phai a hung kidalha soh kei ta, imacha um tapoi te taute. Bel ho, um ho, imacha umlou ve, a in seh seh chu kithensoh ahi. Ahile ka inkote toh kakikot nau chu, ipi jongle ichan chunga lung-oi u te tol a ilup diu. Kaloinu koma iba dam, tai le hin tol a lup jong sepoi, pon khat iphau le icha chu kijam diu hi. Pathen in avet jou lou pou le hin ven tin, avet le lai le thil khat in bol na lou ding. Ama jong, eiho sanga lunggel thei ahi. Eiho man kham kham a khankhul lo ji nei ahile. Pathen jong hin bol na ve ta. Darling, katia keini nupa chu. Kakideichat ve lou na ta chu kam lou nei. Ahile, bazar a kachedoh le kachedoh kahi. Molnom a hi ka insung mite kiloikhom a chun, kangthun aman a, mantam 30,000 val eina thahpeh u chu. Kangthun a kilum kit ta. Ahile tehsepi chu arthritis anei in, thajung natna anei ahin, ama chu tol a lum thei lou ding. Ahile nilhah lang mama chu nupi khat in, Pathen in kalungthim a thu asei ta, bed sheet, chule apha ding jong, chuteng le mattress jong, kangkhal jong, kangthun jong, na lupna pa khu. Ana thah kit chu. Tuni chan ka tol a kalup lou piu. Dedication day nia konkhat bel, kipa thilpeh a bel hin pe loi, ipi pi hin pe uva le, bel jong tam val jeng a, akoina ding um talou. Ijemtia nahahsat le Lamka a nahung le kapeh ding. Amanchahna ding um talou chu. Bel imo koi ho, thil tamtah imo koi ho hi, apanna um ahin, panna bei kisu thei ahi. Mi peh ahile natoh ahi na. Mi pehdoh ahile, napeh nun jong nageldoh jing ding, napehna ho chun ja jong naja ding chu. Chuteng le, nathilpeh chu lhou ahi chu, guchan gu talou chu. Imo koi koi ahile, guchon ahung gu jiu chu. Guchan agu sese khu, guchan agu jeh a kipa lou, lunghan lou ding chu. Tu chunga ngah muna kangah na mang in tin. Ken kasei chu mi neh dinga kibol ahin, gucha jong mi ahin, thil hailou jeh chun akhoh ahe ta, lunglhai sel a, tua um sese ho toh khun kakihouto uva, nangho um cheng toh phatah tah a ikivah u lai chai ta, ngah lou, an kapeh peh jeng chu. Pathen jal a tu chunga chu van ahung kithi nai le, vo, atui tamtah thah kit na, atam atam kit ta chu. Kagel le ilungthim aphat pou ahile, Pathen in itna neilou chu Pathen thangvah man. Hallelujah. Hichun tuni jan hin thungai jousen phatah tah a ingai diu ahi. Pathen toh kivop mai le, inei go ho jong Pathen in eisudet, blessing ahung ti jongle, neilou gou va hung ding ahi. Tuna Meitei hon ipi sei, Meitei ho kihouna najah uve. Kuki ho vang hi sum anei mong mong uve, agaljam nauva ina sasa jiu uve ti chu. Ikhut beu te. Ahile Kangpokpi la hon ipi sei kit uva, sei ding ho hon ipi sei a. Kan sei da. Asei mama kan sei da. Kangpokpi a, acheng lu hon ipi sei em le. Galjam ho hi aneh uva tui joi ti chu. Kangpokpi a sa kijoh khu, Kangpokpi a cheng lu hon ne ngam lou chu. Chip behseh uva neh ngam lou chu. Galjam hon, lungmong sel a, lamlen a sa kihon min sa khu, bu jong kihon ngap chalou, Pakai hitia thil kitoh ta, bu hon jong hi, nei hethem mai ven ta, bu hon talou, hon min sa ne, ne jing u na. Ahile gam ong jouse chu ho khu phai a hung jam hon, gam jouse chu kit chu. Nati a. Meitei hon thah chimit ding tiuvin, blessing tamtah ichan bia kahet chu Pathen thangvah in. Central government in ipi pe kit nam tile, central government jong chu Pathen anganse chu la na. DBT va direct transfer bank a kona sum apeh kit u chu, ration sum apeh kit u chu. Modi le Amit Shah in hoitah a eivah lai tau chu. Taopi ji tau na. Napa neo pa le, napa len pa hoitah taopi va. Hia chu eivah kit u chu. Ivet nai le. Pathen in phattheiboh uva ahile, iphattheibohna chu thung lou ding chu, det ding chu, hallelujah. Damtheina jong det ding, hatna jong det ding, na in jong det ding, ling kihot ding, natna ijat um jongle, nang popo chu det chet ding chu, nahel jong, nadamtheina jong det ding chu. Covid a chu, mi jouse vaccine kikap chu. Ka invel ho jouse kikap chu, kei jong chu mihon ingailu cheng kasohpi hon, Lal nang didi nava hah nahin, nakikap lou le boi de, tia. Koi sei ham kati chu. Koi sei ham ti chu. Mithem miching ho, amaho Pathen in chihna thepna apeh a, asei u ahin, miching mithem ho sei jong chu ngai de ta. Kei miching mithem ho sei kangai e. Aching pen pa sei kangai ahi, kati chu. Vaccine akikap louva, mi athi a, vaccine in mi aven jou ahile, vaccine material sempa in eiven ahile, vaccine aven jou ahile, vaccine sanga nasa jo Jesu Christa thisan in iveng jou ve kati. Kachate challenge kabol, He pa, nang seisei chu hitaute, ti phat na, kachate jong khatcha kakikap lou. Kaveng ho surrounding chu Covid vei, keiho family. Kanu hi angai a, khutsau anei chu, Covid ahung a pat a, khut talou tuni chan gei a. Hallelujah! Ibola khut talou ham tile, kikhut le min iging monte ta chu, kicontrol, kicontrol le. Habit doh a, khut talou e. Hallelujah! Pakai phai! Sol ala dingin! Kei a dia kiti phat, amen nati talou. Engsit dan u hi o. Kei a dinga pha mong mong e, Pathen thangvah in um e. Tuna vaccine kikap tamtah kisuh chu side effect ato chu na. Vaccine kikap ho hi ol ol a boina tamtah ato chu. Motbung sah langa hung nupi khat in, Kholjang lang jo bai ta, Motbung gal bai ta, nupi khat in phone in bol bol jing Covid lai chun. Kana kikap kha in, jan le ka imu thei pon, kati kithing in, ipi kati tam ta, vaccine kana kikap ji ahi. Ahi chu ba kati kikap ta, chu ta ipi kati di tam, ipi nati di ong, a reaction chu nathoh di chu me. Long. Bomb apohkeh le achangin mi aseh kha chu le, apohkeh lou le koi aseh kha ong. Tia chu ta chu nangin nakikap jeh a chu side effect nanei hin, side effect damna ding chu ahi nai, nan taopi nange ta. Taona kaneipi le, report nanpe a kadam tai ti Pathen thangvah in. Ahi jongle Pathen chun asudam moi. Vaccine nakikap kalse nataona kisang lou ding kati na hilouvin na, thil tamtah hi decision ilah khel jiu chu. Tahsan na din di chu la. Kakivoppi pa ni veng nante, kakivoppi pa um nai, ti ngai chu la. Achaina keiya blessing, Pathen toh kivopna blessing chu ipi ham iti le, achaina keiya point khat kapeh be ding ahi, ipi ham, prosperity. Leiset chunga khantou kiti hi mi jousen kidei chu la. Khantou kadei e ti jousen khut dong u te, kakhangtou nom e. Tua jong nahet ding chu, namelmaten in kichat na tu, ikhantou teng le min eija ding chu. Na in chen nang kisu teng le, building paka building nan kam teng le, na in mai a gari tamtah kingah teng le, in jong ahithei ahile tu khang a hi, che in jong sah talou ti, isah jou ahile, mi na kah thei lou sah ding chu. Bullet proof. Bullet proof house sah ding chu. Akap kap pa jong an le kap ding a ho sem ding chu. Bullet khu rebound hung ni akap pa khan phak na ta. Ti ho sem ngai chu. Hallelujah. Ichen det teng le, igam a hoitah a itou phat teng le, igam va in adet teng le, jeu teng le chun ikhantou teng le, ija chu. Na insunga khantou a nachate lekha them atam a, doctor, engineer, ahung kikhap chat chu teng le, acham lou a min naja chu la, min nakichat chu la. Tuna mi jouse chung uva hahem hi, ipi jeh ham, min inoise jeu chu la. Min inoise bol a napohna ham. Khangtou tang. Pakai in ipi asei em, kei toh ikivop ma ahile, khantouna nanung ajui ding, nalhahsam lou ding ati chu. John bung 10 chang 10. To give you abundant life ati chu. Hinkho lhasam umlou hela, pe dinga hung kahi ati chu Jesun. Hallelujah. He is with me. Prosperity, khantouna. Tun last in last point kasei ding ti. For Christ. With Christ jong athupi e. For Christ. Pathen in thil jouse hi ama dinga asem ahi. Kolosse bung 3, bung 1 chang 16 na chun, min a mu thei jong mu lou jong, loi neh neh lang, laltouna jongle, aboncha keiya, aman asem ahi, ama a dinga. Hallelujah, khut beng ute. Hallelujah. Kei jong Pakai a kahi, ti ngam ngam mi hangsan a khut adop ding, Pakai a kahi, ti jousen khut dom ute. Pakai a nahi le ibola nalung neo ham kati chu. Pasal ho aji hoi thim hoi lamlen a puidoh lele ve to. Mi hon ajinu ha tile. Hiche la. Pastor pa jong athanom tho di chu. Oi pi ho mel hoi tho ya na. Pastor Khuptha jong napoh lele ngai chu ama ho. Ei jong iji hoi thim jeh ahi, kipoh lele chu mi hon adoh tile. Naloinu ha oi pu, kaloinu ahilou le kachanu idoh. Ti che na. Nahet hia kasei chu. Hallelujah. Pakai Jesu jong chu ve tang o. Chunga Pathen in hiche kachapa deitah ahi, chunga kalung alhai e, athu ngai in ati chu la. Achapa chu akithangatpi chu la. Achapa chu nalung atoh chu la. Athu ngai in ati tah chu la. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Kei a hi, Isaiah 43 verse 21 a, "You were formed for myself." Kei a dinga kasem, katun, kagot nahi Israel ti chu Pathen thangvah in. Thil jouse hi aneipan apoh chu. Gari hoitah jong khu officer khat ahung kitun a min a gari kisan akhoi ngam lou chu. Modi touna gari chu thanom um a chu la. Numei ho itobang gari nei nom a. Ve tang o, gari jong anop lheh banga driver khu jukham khat in gari atol le koimacha eimut soh lou chu. Alulhu koimacha kium lou chu. Ready sa kati. Window ali, ahom lin lin lang toh khun kinga na. Ipi ham khat ati le chop lha diu kikigoi chu. Hilou ma? Hichu na. Hiche a hitobanga chu. Tuni a hi kahi pi a, kakilesahpi hi. Koi a kahi, kakihet chu. Hallelujah. Pakai a kahi. Na talent jong Pakai a, na hoina jong Pakai a, na hatna jong Pakai a, na thepna na chihna jong Pakai peh chu. Pathen peh louna nei chu, gitlouna le engsetna sese ahin, apha jouse Pathen in eipeh ahi. Kanung hin jui vo, gasei u te, lungchin tobang in. Ahoi, apha, kanei jouse hi, Pakai in eipeh ahin, Pakai a ahi. Kaphatmona le, kaphatmona ho, kaphatlouna le, kaphatmona, aphalou jouse hi, Pavom in eipeh ahi, alimlim toh. Amen. Jacob bung 1 chang 10 te chu all good, all good, kanung jui vo, all good comes from above. Apha jouse hi chunga hung kon e ti chu. Hallelujah. Ale hoi jong hi Pathen in ipi dinga eisem ham, apha dinga eisem ahi. Hallelujah. Nupi ho, ijemtia namel hoimo nasah jongle, phatbeh bol in. Nalim hoimo toh, naphatmo kigop ma le, thilha hol hol ngailou ahi. Nang chu nahi hi chu na. Hello. Ihoimo jongle, phatbeh bol ding chu la. Kei jong hi mi, kahoilou vanga, Pathen in ji hoitah tah eipeh chu. Ipi ham tile, nungah jousen asei chu, alim kavet nahipoi, aphat jeh a. Phat jeh a. Pathen thangvah in, aphat jeh a ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hijeh chun kanung hin jui o, Singson pastor khat in asei dih kasah e, phat khat la pha umpoi ti jeh chun, baihat u te. Phat khat la pha umpoi. Kaphat le kichai e. Ibola phat hi hahsa kasah ham. Kalung jong hi ipi ti ham. Ole atanang kahim. Ima chaidoh lou vai le, thu hung boi dei tina. Achaina lam kijon tan tina. For God. Hijeh chun Philippi bung 1 chang 21 a chu kalah ahi. To live is for Christ, to die is gain. Paul hin chu Christa hin, thi chu hamphatna ahi, Pathen thangvah in umhen. Christa dinga nahin a, mi a dinga nahin a ahile, nathi jong chu Pakai a dinga kipana ahi. Hallelujah. Psalm 116:15 in asei chu, "Precious at the sight of God is the death of his saint." Pakai mitmu a thil mantam tah chu mithengte thi hi ahi, ti chu, hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Thi lah mantam pen chu leiset chunga Pakai Jesu thi ahi, thi mantam. Hallelujah. Tu chunga gal a thi ho, melmate neido uva galmun a thi ho hi thi lah jong thi hampha ahiuve. Anam mite dinga ahinkho chan u ahi. Ijemtia lolhinna nei uva ahile, gamsung nam lamkai hon, hiche athite insung, a inneipi meithainu, athite family anu apa asuhmil uva ahile, hitobang nam lamkai ho chu Pathen toh kimaito ding. Leiset chunga thisan kitoh hi mantam ahi. Amavang, ju le sa nea thi ho, khapna thei nea thi ho hi, uicha thi sanga man lhom e. Nahet ding khat chu. Chule, mingol mong mong chu, kinelih. Tunia gancha kisan kinelih lou hi chu. Eiho kinelih, kidonlih kiti chu. Motbung ho, na um kha uva le gangtah in kingah uvo, melse behseh. Naga hon itha, Meitei hon itha le kilaina. Taksa pha, Kuki chapa. Sekmai ju na khet lou a le, Kuki chapa nahi ma. Hijeh chun ken buffer zone kasei chu gollhang ho koma, Meitei te ngari na kha uva, Meitei te ju ibola na lah nalai ham? Ibola Sekmai ju na lah nalai ham? Jachat nom e kati chu. I Christianity hi question lentah min eidoh uva ahi. Ai, Christian dihtah na vam solo hi ti question mark lentah ikipoh uve. Christian kahi kati ngam a chu. Pakai kei ahi, kei jong Pakai kahi kati ngam chu. Nati ngam ngai chu la nang jong. Pathen chanu kahi. Nazareth Jesu chanu kahi. Jesu thisan a eihin ahi. Setna kabol talou ding ahi. Ajeh chu kei kapa hi alen ahi. Ipa letna chu kiletsahpi ngai chu la. Hallelujah. Alet dan dan chu Isaiah 66 verse 1 in ipi asei ham? Heaven is my throne, the earth is my footstool. Van katouna ahi, leiset kakengapna ahi ti chu la i Pathen uvin. Hiche pa ding chun hing tang. Pate, kaji kangailui tiu chun nakhut dom vo. Kaji kangailui. Kaji kangailui. Naji nanu le pan dalha, jingkah nilhah nang ji akah ahile, ngailut kiti lou ahi. Napotdoh ahile, khatvei ba ice cream in vah tang. Lalmohon chohpi tang. Napoh ngai ngai, napoh le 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 kon ba nangailut ding. Chedoh teng le khali a che, hung kile teng le polut nei di chu la. Tua kaloinu hin kate, eimu kalanga lal ji chu la. Honey, I miss you, ta ken jong. Yes, I miss you too. Kiti e sa kate, romantic dai kate. Kachaten, nakum le nalha toh, kanu toh nakihou, kitoh he ta. Kum in apoh he boi, kilungset le kichai kati. Damsung a ibol thei thei bol de kati. Thi ni teng le kisih a. Vai pa, khat vai a mon da du sa. Tuna nathi ni kha le mo jong tamtah kana chohpeh de. Kihingdoh hen, mot khat kilai na namu kitet le kalung le. Okay. Leiset chunga hi mihem in hinlo kinei chu. Amen. Tuin thi ta jongle kahinlo me kati chu. Kathi nung teng le Solal thi intin, series of message downloaded at YouTube a download kibol hoi khatcha thi talou ding chu. Billy Graham thi chu athusei thi lou pi. Paul thi chu a testimony thi lou pi chu. Hijeh chun tunin, to live is for Christ, to die is gain. Salvation William Booth in England a nasatah Pathen amanchah laiya chu achepiu thupiu chu ipi ham, others first. Midang number one a koi. Me first hilou, others first. Min chang masa hen, min ne masa hen, kajinun vangpha hen, kajinu lungmong tan cheng hen, kachaten eimunpi hen, mipa kahina, chate dinga hin ngai chu, minu hoi ken kapachat chu, ama a, ajo a hotel a tou teng le akisuhpoi ti thu ahi na. Minu ho kapachat na hi, igamsung uva Kuki numei ho kapachat dan hi, ajipa vah tam ahi chu, acha vah tam ahi chu numei ho. Chule pasal hin, aji athi ahile, ji kinei kit chu, numei ho aji thi a, ji nei kit hi, alhom alhom chu eimi ho. Achate ahinpi chu. Meithaipi chu, amanpi chu. Tua meithai khangdong ho kagadoh di chu. Ji nanei kit dem tile, kachate achagat ding kanompoi ti jeng chu. Achate dalhah theilou chu. Achate dinga hi ngai chu. Birthday a cheu jongle, amuna neh chailou chu numei ho hi. Apon banga kho chate neh ding akhidoh uva. Ajon chih dan u hi maimai lou chu. Apon mang kit intin. Adang um nalai a, tin tin. Ama jong amuna khamteh a bol. Themcha khat ning langa asidoh kit achate dinga. Achate bana chu vohcha vai le vohcha tia hung jao kit nalai chu. Numei hoi kati. Ya numei hinna kadei chu achate dinga hing jouva chu. Ajipa dinga hing jouva chu. Kaloinu tua nu jong khu, ijemtia nang chu kum tam nahin, thina kiti chu nang namasat thei ding ahin, nathi jou nung le kahinkho kagel a le, ahahsa val e ati chu. Akhuti le nang masa tan kati kit. Kei masat ding tile iginmo kit ding ti boi a boi kit. Numei ho hi thi masang jong le boi boi chu. Ipi nam tile, thi leng ji nanei kit dem ti hi jing jing chu. Hichu sa phat phat pun ave te so su sei kiti kit e chu. Na, pasal ho hi, ithi tokah a numei hon itahsan lou chu. Alanga het ding kana na pana na lam lam a ko najinu in. Katahsan e, katahsan e, katahsan. Pathen a dinga hin ding e. Lamkai houbung mi member ho din ding e. Midang phatchomna dia hin ding e. Nahao jongle na insan in lang naphatchompi ngai. Nathip jongle na insan in lang naphatchom ngai. Office a natou jongle na nam mite phatchomna natou ngai chu. Hiche chu others. Live for Christ, Christa dinga hin. Eihon Christa dinga hin ti chu, mi a dinga hin pa hi Christa dinga hin hi chu. La khat kana simin UP a kaum lai kataona chu Pathen in asan mong mong a kahet e. Midang a din phachom in eisem tan Pakai. Hibou chu kahin man, hibou chu keiya. Neisol in cheng kate, neisol in hoilai mun hijongle, neisol in nalung dei molsona dingin neimangchan Pakai. Midang a dingin phachom in eisem chu kahin lo ahi, kahin man ahi. Ahile pha hi ti chu, kala sempa hi, dih nam dih ham ti chu achainan, na thudoh na nem katin achaina jong hitante. Ahile tu jingkah pat a, tuni lhah chan a kimanchah u hi, na phatchompi nau em o Solal hi? A? Na phatchompi popo le nin kou kit u le kahung len jel ding. Sepa vang khu phachom e nati u le nei kou da to. Hallelujah. Hinkho kiti hi profit and loss a kichem e. Christian life kiti hi no loss, only profit e. Kei understanding a, there is no loss in Christianity, Christian life, only profit. That is all matters. Kei a dinga vang chu chu ahi. Kahinkhoa guilhung hi. Hallelujah. Kahinkhoa hi. Kapenthah nia pat tuni chan geiya hi kei loss thu kasei lou lai. Business kabol poi avanga. Kamanna thu kasei lou hi lai chu. Kanaopa jong sum a ngol, ka upa jong sum a ngol, ani lhona bankrupted a aji acha dalha. Tuni chan geiya hi, sum jong kahol lou, pai jong kahol lou, ahivanga Pathen lungsetna, tua ngahmuna in kagon khu, in thum kasah nai ta chu. Mai mai lou chu la. Pastor khat hi a, asum muna jong kihel lou, asum lahna jong kihel lou, in thum sadoh kiti chu, thil khat aume ti, akijep khat aume ti nai chu la. Hello? Thuguh khat aume ti nai chu. Hia chu, Psalm a chu, David asei chu la. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Pathen a dia nahi nai le, nadam sunga Pathen hepina le, aphatna nanung ajui ding ahi ti conclusion a kata nom e. Pathen in aboncha ti phattheiboh hen lang. Hichun, with Christ and for Christ. Jesu toh kilhakang hih in. Jesun vang nalhakang lou ding, jongle nang jong lhakang hih in. Okay? Pathen toh nakivop ma ahile, phattheibohna hol hih jongle chun, phattheibohna nachan ding aume ahi. Hallelujah. And then live for Christ. Ijemtia Pathen a dia nahi nai le, vaicha le jongle chun, nadam sunga Pathen a dinga nahi nai le, nakipa louna ding thil um talou sa. Hallelujah. Sum a dinga hing ho, sum aboi teng le ahinkho pura boi. Minthanna dinga boi ho, minthanna neilou teng le ahinkho boi. Nopsahna ding del ho, nopsahna toh lou teng le ahinkho frustrated ahi. Pakai a dinga hing ho chun, there is no point of frustration. Lungnatna ding, lunglhahna ding, chevang, kakhop tai ti ding umlou ahi. Alife lhung keiya chu contentment, lunglhaisel a um ding ahi. Pathen thangvah in um hen. Tuni chan gei kei satisfied kahi hi. I am satisfied with my Lord, my Savior. Pakai Jesu Christa hin kalunglhaipi mong mong in kalung adamsel e ti hi achaina kasei ahi. Pathen in nabonchauvin lhagao malsomna aban ban in napeh jing tauhen. Kakipah e. Pathen thutheng loupi tah ingaito kit lhonin, ahung kai cheng, aja cheng ho dingin Pathen in avelin phatthei eiboh peh kit tauhen. Tua hi kipa thusei phat hiding ahin, phat mun hin lo dinga Senior Pastor Pu kahin kou e. Pathen ithangvah uvin, tuni lha a kipa thu neo neo kasei nomin. Amasan ushers ho chunga kipa thu kaphongin, jingkah a kasei bangin, tuni lha langa amasang la umlou jong na umun. Ushers ho hi anung lang seh a umlou ding, amasanga jong um ding, a-ong lai ho vekah ding, puilut ding ti ahin. Anung langa tamtah alhun amasanga nahin puilut jeh uvin ushers ho chunga kipa thu kaphonge. Chuteng le, kana sei ji bangin, praise and worship hi kilhah lhah diu ahin, ikiteh diu ahin, Pathen vahchoina, aphatna lampanga, healthy competition, damtheina, Pathen loupina dinga kitetna hi bol, amahon ahoi, abol hoi jo ve, bol hoi, apha kiti hi kiteh ding ahi. Lai hung mo din dina, mo sah sah ding ahipon. Hichun, hitabanga chu, aphat phatna hi ikilhah diu ahin. Tunin jong women choir ho ei lead peh uvin, amahon jong. Tumasanga nungah hon ei lead peh nau bana, tu chunga women choir hon ei lead peh uvin, amaho chunga jong kipa thu iphong uve. Pate ho jong ngansena hung chan diu ahin, jo teng le ban bana. Chuteng le ban kit in, khantouna, kitetna, kikhelna tamtah aum tan, mu kha lou lou jong imu uvin, kisepma jong ahipon, koi tabang khat chun, pastor pa chun them neo ahi mana chu apeh uve ti jong kaja in, keiho ken kahe jong kahepon, hoilah kona them neo tho loi chun, action recitation verse abol u ham kahet lou ahin. Abol hoi mong mong uvin, achung uva kipa thu kaphong e. Nute ho, pate ho, hitia hi ihung kilhah, ihung kilhah diu ahi. Khangdongte ho, nungah gollhangte ho, kasei je, dalhah nom va diu ahitai. Kiha bol uvin, tua hi pate ho jong hung khangtou tou diu ahitan. Nute ho jong hung kipan tauvin, khangdongte ho jong ipi na buk, ipi na gon diu ham. Hung kigong uvin ti kachou chou jeng ahin, lungset tah in pan in la uvin ti kasei nom in ahi. Pathen houna kitet diu ahi, ikitet diu ahi, thilpha bolna kitet diu ahi, aman chi bol le ken jong chi kabol ding ahi ti ding, kimuda tona hilou, ahivanga Pathen loupina dinga, lhagaova kipana dinga, houbung khantouna dinga ikitet diu ahi ti hi, houbung mite ho jouse kahin chouvin ahi. Chuteng le ban kit in, hitichun, Reverend Solal achunga kipa thu sangtah iphong uvin, kipa thu iphon nau seh ahipon, Pathen in achunga amanchah dan hi tuchungin imit tauvin imu uvin, ken jong kaha mu dehset in, ama hi kei sanga kum 10 a tah ahin, ama hi kum 10 a tah ahin, ama hi 65 running ahitan. Tuni jong chu jingkah laiya sottah a kimang chun thusei hi hah ahi. Thusei hi lel um a um ahi. Ahile, lai kimanchah ban uvin, in a, kei in a an kane uvin, taokhomna kamang uvin, worship Omega chapang ho, Pathen thu pung khat lang ahil kit in. nalel ding ahi, kichol in, kati uva, room khat kakoipeh uva, kasol lut uva ahile, ama thusei hile, kalel hih e, ati. Kei kalel poi. Kei kalel ngai poi, ati a, touni lum jeng ahi. Kakihoulim uvin, ahile, worship khen phat na chun, kei jong hilanga pate ho toh ka program u kahin del in, kahin dalha in, kahung lengsuh in, ahile, phat na chun, pate ho toh, campers ho toh, kakin u, kachai phat in, kachai tou kit le, ana kitung nalai in, ka inneipi toh, sottah ana kihoulim lhon in, ahile, ipi dinga nakicholdo lou ham kati le, kalel hih e, ati kit in. Ama pao pao ka atho ahin. Ahat lheh in, fresh hi o, nilhah teng thu nasei kit e kati le, kei kahi ding ahi tin. Atahbeh in, tuni lhah in Pathen thu loupi tah eiseipeh kit uvin, fresh tah in, athahbeh in eiseipeh kit uvin, Pathen hatna pen, Pathen ithangvah uve. Hatna seh ahipon, sei ding jong Pathen in apen, ken tunin ama koma kasei in, ahile, Bible training nache am kati le, kache poi ati e. Ahile, sappao jong hi matric kachai a kakijil e ati e. Nangpi hi gifted mong mong nahi, earn ahipoi katin, atahtah hi, earn ahipoi, gifted ahi ati, ati. Pathen in ape e. Hitabanga Pathen amanchah tuni a, eihon jong, atahmel a, ina kivoppi lou u, kah a vale chun ikimu tau, ahivanga, tahmel a, phatseh a hung lou, YouTube ma, hoilai lai a thusei ho imu ho tuni, atahtah in lai a hung in, athu loupi tah eiseipeh uvin, akidang in ahi. Jingkah in in Christ, Christa a um ding thu aseijin, hoilai muna, houin a um in lang, ahilou ahile, social gathering a, office a, hoilai a um jongle chun, nangma chu Christa a um nahi lou le, nanga chu adih lou ahi. Christa a um nahi teng le, hoilai muna um nahi jongle chun, nanga dinga chu phattheina nachan ding ti thu, point chu iladoh uvin. Tuni lhah in, loupi tah, hitabanga chu, with Christ, for Christ, Christa toh, Christa a dinga, ti thu loupi tah jong, eiseipeh kit uvin, hitabanga chun, adeh deh a, aman, aga seina a, iga lahdoh nom u chu ahile, Satan in imacha abol thei poi ati thugil ahi. Satan sanga kichat um jo chu ilungsung ahi. Eima le eima ahi. Ken kachapang ho koma kasei jin, nangman, na greatest enemy chu it is yourself. Nangma le nangma nahi kati ahi. Satan hi eihon ingoh ji vang uva hi. Satan hi, Pathen hi mun jouse a um ahin, Satan hi mun jouse a um ahipoi. Satan hi mun jouse a um, Satan um hijongle ilungsung hi asesa ahi phat na hi, ilungsung in setna adil ahi. Thilse jouse Satan ingoh uvin ahipoi. Ilungsung hi setna in, hijeh chun, kathu thu ahi nati in, nalol bon kitim jou lou ati chu. Nalol nakitim jou lou chu, ilungsunga chu setna um tah jeh a chu, thil phalou um tah jeh a chu, eiman, ase chu idel a, ilung in ase chu aphapoi ti chu ihet vanga chu, hilanga chonsetna thil phalou ideipa hin eijo a, hitabanga chu ilol jong chu ikitim jou lou ahi. Imit jong ikitim jou lou ahi. Ilungthim dihlou jong ikitim jou lou ahi. Hijeh chun, hiche ikitim jouna ding uva chu, Pathen a ium diu, Christa toh ium diu, ti thu chu ahi. Chuteng le, Pathen in apha dinga eisem u ahi. Apha dinga eisem u ahi. Akiseise to dinga eisem u ahipoi. Thilse bol dinga eisem u ahipoi. Ahivangin, thilpha bol dinga eisem u ahi. Ti hi, giltah point ilahdoh nom un. Hijeh chun, nuiya kichai ding hilouvin, anom e tia kichai lou ding. Kasei tai jingkah chun. Houin nakai teng le, nakikhen teng le, ipi naphatchom am? Ipi chu tuni, nathujahna kona chu iphatchomna nanei am ti chu, nasei thei teng le, hiche nasei thei chu, najui teng le, najui teng le, nang houin kai lo um ding, Pathen a natao lo um ding, chuteng le, nahouin kai lo um ding ahi. Tuni Pathen koma natao chu, an ngol taona nache chu ipi naphatchom am? Jingkah matah taona manga nache ipi naphatchom am? Ti chu min dong hijongle chun, nang le nang nakiseipeh thei angai jin ahi. Hiche nakiseipeh thei teng le, in nakile teng le, naloi nagol koma, na insung mi koma, naphatchomna chu nasei thei ding ahi. Tujan a, keiman kaphatchomna kasei thei. Chuteng le, eiho jouse jong ikitilkhou theina uva kasei. Pathen in athu, athah in phatthei boh hen lang. Tunin, Pu Reverend Solal, ikipanau vetsahnan thilpeh ipeh nom un, houbung mite hon thalheng in, pe nom un ahi, ama jong Pathen mangcha jing intin, hitia hi khatvei vei le ikimanchah khom diu, imaban uva jong program tampi igong uvin, seida tang kating, phat alunin, atamin ahivangin. Program, Pathen lhacha tamtah in vil be nalai diu ahin, tunin Reverend Solal in, eihung vil nau, ikipah uvin, katepna, houbung in itepnau, ingaichat nau, einoppeh un, tu jingkah a hungin, Pathen thu a kimangcha uvin nilhum keija umin tujan in ikimangcha kit uvin, hon khen teng le che ding ahitan, ipi hile, Pathen in hatna pen lang, damna pen lang, phattheina boh jing jeng in lang, hiche nahatna bang ahin hat jom jing in. Mi sei ngam lou lou, thugil thutah nasei ho hi sei jing in lang, chuteng le, hichea kona hi, mi tamtah phatchomna, kihilna, hijing tahen tu hi, ti seinom u hin, isei u toh kilhon in, Assistant Pastor Pu Tonglun, ama hung in tin, envelope khat, ama hi hung pe le kipa um inte. No. Amen. God bless. Ama hi envelope lo a hung ahipon, Pathen thusei a hung ahin, Pathen thu loupi tah ijah tah jeh a chu eihon kipamana ipe u ahi. Amen. Hey, hia chu reciprocal. Hitia chu thilpha ikibolto nau ahin, Pa Pathen lunglhaina hitahen. Amen. Tua hi thuphon phat hitan, thuphon phat houbung secretary in neipeh uvin tin, akichai chai le thiltho lhandohna Pu Kaimang Deacon, ama in ikihotpeh ding uvin kahin teme. Hello, hello. Haltah le kipah tah a Pathen ihoukhom thei jal un, avel in Pathen thangvah in um hen. Tu hapta sung hung kimanchah nau, program a phatmun atamjo hi pate camp a ana pang campers, pate campers hon phatmun in loupeh u ahin, conduct, Bible chang sim, taona, kipatna, kikhenna, tiho atamjo amahon in loupeh u ahin. Amaho jouse chunga avel in i Pakai Jesu min in kipa thu kahin phong kit in ahi. Amaho tilouva jong, solo hen, group a lasa, tuni jingkah a, mi li lasa, quartet nute eisahpeh ho ahin, tuni jingkah pate, tuni lha pate campers ho labung ahin, chuteng le Bible recitation with action eithopeh u Nu Themneo le aloi ho ahin, nangho jouse chunga jong i Pakai Jesu min in kipa thu kahin phong in ahi. Pathen in pha asah le, ahung lhung ding hapta sunga jong hi phatmun, phaip khat hi pate campers hon ahin lona lai ding u. Tuesday nilhah, lhagao mangthai ho dinga taona. Huhhinga um theina dinga taona lamkai ding, Pu Lalhen, Bethlehem Veng hiding ahin. Wednesday nilhah teng le thupi sei ding, Pu Lalkam, Deacon hintin. Chule Thursday, Men Society kaikhomna a thupi sei ding hi, Reverend Hekai Simte hintin. Chule Pakai nikho jingkah teng le Senior Pastor pun Pathen thu eiseipeh ding u, nilhah hi lha sunga dinga Pakai nikho achaina pen ahi ta dungjuiya missionary program a ikimanchah ding u, mission department ho mopohna noiya houin ikaikhom ding u, missionary a dinga neito khomna jong um ding, Pathen thu eiseipeh ding u, Reverend Jangneimang Kipgen, Superintendent Pastor TBAI hiding ahi. Chule jingkah, jingpi taona jong angaiya chelha jing ahin, chule jingkah mipi taokhomna pung 6 le akeh a iman ji pau jong angaiya hapta sunga iche jom jing nalai diu ahin, taona lamkai dinga kineppi umtah kinganse, houbung sunga pate ho jong lolhing tah pang dingin kahin temun ahi. Tuni nilhah Pathen ihoukhom u anomin, jingkah in jong houin dimset in Pathen houin ikikhom uvin, tuni nilhah a Pathen houkhom a hung kikhom jat Pathen cha hi mi 1128 ahiuvin, 1128. Pathen houkhom a hung ho jouse jal in avel in Pathen thangvah in um hen. Phat dang teng jongle thanom tah a Pathen ihoukhom jing diuvin kahin tem uve. Tuni nilhah in maicham thilha hung kitoh um ham um lou ham kaga mupon. Hop som, mi 24 in ahin pen, maicham mi ko in ahin pen, houbung membership fund mi 12 in ahin pe, hop som maicham membership fund hin pe ho jouse jal in Pathen thangvah in um hen, alhandoh ding Deacon Pu Khun in kahin koi tai, kakipah e. Sum le pai Pakai maicham bula hung kichailutna Pathen khut a lhandohna taona nei ute. Kakipah uve Pakai, phat pha phat noi neipeh uva. Tuni lha phat na namaicham bel thei a damna hinkho neipeh jeh un masapen namin kathangvah u ahi. Namaicham kabel nau toh kilhon a, sopi mi phabep ma kona soma khat, chuteng le sum a maicham, chuteng le houbung member khat ahina jal a member fee hin pe ho, amaho jal in namin kathangvah u ahi. Tuni lha phat na sum le pai hin choi ho, ahin choi nau, ahilou le ahin peh nau lampi dol cheh a nangman phatthei naboh dingin kataovin ahi. Chuteng le ahin choi sum le pai ho jong hi naleng natohna manchah ding ahitah jeh in naphatthei boh dingin nakhut thenga kahin lhandoh u ahi. Hiche ho jouse hi Pakai nangman lamdih thudih tah a manchah ahi theina dinga naphatthei boh dinga, hichenga chu ka Pakai Jesu mina katao u ahi. Amen. Phat chaina la chu Lalamkoi in eiholpeh ulang. Hiche masangin, phat mang ding khat aumin, Pi Nemboi in phat jong kiman le phante. Amasapen in, hitabang phat phatah eimusah a Pathen kathangvah in ahi. Tuni nikho hin kipa um lheh jengin, kei seh seh hilouvin mipi tampin iphatchompi diu katahsan in, lhagao a kal khat kal ni ison be nau, chuteng le tahsa hinkho iman nauva jong, Pathen inaina lam u le Pathen umchan ithona diu, lampi eisempeh uva, ahilouleh eihung seipeh uva, Pakai lhachapu kajana kapeh in, chuteng le, mabana jong, ama jong Pathen in puihoi jing jeng intin, tuni nikho chun jingkah a, hiche lai mun a hin ikimangcha uvin, sun a jong Omega langa chate ho ngailutna neitah in eihilpeh kit uvin kakipah lheh jengin, tuni nilhah in jong thugil tah, thuhing tahtah eiseipeh kit uvin kakipah lheh jengin Pathen kathangvah in, Pathen in umpi jing intin, Pathen in panpi jing intin, lhonpi jing intin, hatna pe jing jeng hen lang, mangcha jing jeng hen ti chu achaina kaga seinom ahin, ken jong thilpeh neocha kape nomin, imacha envelope ho jong kachoi pon, amelse in hijongle, kipah tah a lhomcha hijongle eihung sanpeh dingin kahin teme. Keima phat chan chu tante, kakipah e. Tun le lamkai ho hung doh untin phat chaina la. Chule phat chaina tao senior pastor pun eimanpeh ding u ahi. Christa toh kiloikhom anop dan ti la thu ikhel toh kilhonin, 376, Pakai toh kiloi. Pakai toh kiloi, iti tou hitam. Tonsot longlou panjal a kingai. Panjal a kingai. Hibang phattheina, hibang nomlenna. Phattheina, hibang nomlenna. Tonsot longlou panjal a kingai. Panjal a kingai. Kingai, kingai. Iti jeng jongle kahoina. Kingai, kingai. Tonsot longlou panjal a kingai. hoina. Konsot long lou banjal a kingai. Nitin chamna lampi avah jing e. Konsot long lou banjal a kingai. Kingai, kingai. Iti jing jongle ka hoina. Kingai, kingai. Konsot long lou banjal a kingai. Gin ding ken neilou, lungdon um talou. Konsot long lou banjal a kingai. Lung-ol chalenna chamna ken nei ta. Konsot long lou banjal a kingai. Kingai, kingai. Iti jing jongle ka hoina. Kingai, kingai. Konsot long lou banjal a kingai. Pakai toh kiloi iti nop hitam. Pakai toh kiloi iti nop hitam. Konsot long lou banjal a kingai. Hibang phattheina, hibang nomlenna. Konsot long lou banjal a kingai. Kingai, kingai. Iti jing jongle ka hoina. Kingai, kingai. Konsot long lou banjal a kingai. Leiset hin lai kol jin le ka hoina. Konsot long lou banjal a kingai. Nitin chamna lampi avah jing e. Konsot long lou banjal a kingai. Kingai, kingai. Iti jing jongle ka hoina. Kingai, kingai. Konsot long lou banjal a kingai. Gin ding ken neilou, lungdon um talou. Konsot long lou banjal a kingai. Lung-ol chalenna chamna ken nei ta. Konsot long lou banjal a kingai. Kingai, kingai. Iti jing jongle ka hoina. Kingai, kingai. Konsot long lou banjal a kingai. Dingden u hite, imit sing u hite, Pakai. Tuni jingkah a kipatna nangman damsel a neipui uva. Na lhachapu toh na thuthenga ka kimanchah khom uva, boina hahsatna thil chom chom ho a kona nangman neichom khen nau chung chuna, na Lhagao Thenga ka chung uva na natoh a, adeh a na lhachapu na manchah a, thugil thutah tampi nei ngaisah thei jeh uvin ka kipah uvin na min ka thangvah uvin ahi. Pakai, na thu agil in, chuteng le na thu na lhachate na sei teng le anom in, ka thao anom in ka kipah uvin ahi. Ahinla hiche ka kipah nau hi houin sunga kichai hilou a Pakai, ka Pathen, tuni lha a chu, tuni jingkah a chu, hiche thusei pa chun thu chu aloupi in angei e tia ka kichaisah u hilou va, ka hinpi uva, ka chepi uva, Houin sung Christian, houin sung Pathen thu ngaiseh hilouva, kachenau kavanauva Christa a um jing kahi thei jouva, nathu kajah u hi kahinpi thei teitei na diuvin nangman phatthei neiboh diuvin kataovin ahi. Pakai, hiche houbung mithengte hi nangman namanchah nomin, kachung uva nangman na natong nomin, leilama dinga jong chihna themna, inchen khosah theina, boltheina tampi neipeuvin, hiche kachanna ho hi, Hepa, nangma lunglhaina a, nangma loupina a, nangma mite bang banga kahin chon teng uleh, keiho a dinga jong nom ding, ka insah inlhang dinga nom ding, mite khilna thei kahi diu ahi ti pa hi sumil louva, nangma Christa dinga meivah nasatah chu kahi theina ding neipanpi diuvin kataovin ahi. Nalhachapu jong nangman mangcha jingin lang. Hitabanga chu mun chom choma nathu aseina, akimanchahna, hatna, hansanna, phattheina pe jing jengin, umpi jing jengin. Kakihoulimnau, kasei kasahnau, kangainau, phatalou hen katinauva, kabol khel u, kasei khah khel u aumleh lungset nangman neingaidam uvin lang, kaboldoh ho jouse, apha jouse chunga nangman ajat som, ajat ja nangman phatthei neiboh diuvin kataovin ahi. Tua hi, hiche lai muna kona kahung kikhendoh diu ahitan. Kakikhendoh nung teng u jongle, kaumna mun, hoilai mun hijongle, Pa Pathen mi lungsetna, Chapa Pathen umpi jingna le Lhagao Theng Pathen lungmonsahna chun, tua panin atonsot geijin eiumpi jing tauhen. Amen. Hallelujah. God bless, God bless, God bless.